Maw iang khun Lairam par dawh, Khuaitizu tlan in fingtlang ṭam uitu leng rual hna. Lai tuanbia dawh an ṭial cang. Nang le kei kan chan aa dawh khun in ṭial ding kan si. Pupa kan ne zulh in lai tuanbia petu ah. Zingnu nih nang le kei Lairam ah a kan semter. Kan ram iang ngaiter tu chak lei ding ti vang sen chi tlang sam pa nang si na lung. Yang yang nan mui van lang ulaw. Pathian nih damnak a kan pek i tuzaan zong Vaurawng team mipi nan hmaika ah kan rak chuak kho ṭhan. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian a min ka thangṭhat. Hiti bantukin caan fate in Vaurawng a rak zoh i thazaang a rak petu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa Pathian nih kan ram le kan miphun chanchuahtu dingah thazaang thar in pe ko hna seh. Ram le miphun cah nunnak a liam cangmi hna konglam hi zeitik hmanh ah philh awk an ṭha lo. A bik in atu bantukin vaurawng tlang ti bantuk i kan hon ṭhut tikah a thar in kan thinlung ah an hung lang. Ram le miphun caah hliam a tuar i kutke a um ti lomi, mit khua hmu ti lomi, midang nih kan chimmi bia a thei ti lomi mi tampi kan pasal kan nusal ṭha hna an konglam ruah ah thinlung a fak. Cucaah cun nihin ni ah kan miphun nih kan i hmaithlakmi kan ral dohnak ah teinak thantar kan tar hlan tiang ngol awk kan ṭha lo. Hnulei kirnak ke a nei ti lomi bantuk kan si, hmailei kalnak ke lawng a neimi bantuk kan si cang. Cucaah cun vaurawng ṭim hna zong zaanfa tein kan si khawh chungin mipi nan hmaika ah rak chuah khawh ding hi kan i zuam. Kan miphun nih dothlennak kan tuahnak ah thazaang a der sual nakhnga lo tiin thazaang ṭhawnnak kan hawl. Cu ve bantukin Kamlo group zong rak van dirh a si i zaanfa tein hika hmunhma ah kan miphun nih kan dirhmun le kan sining nih a herh ningin cawlcangh a herh caah Kamlo group zong dirh a si. Mi tampi nih minung a za nawn nih nihin ni ah chawlva nan rak thawh cang i Kamlo group ah nan rak luh cang caah kan i lawm. Tuzaan zongah Kamlo kong he pehtlai in chimrelnak kan nei lai. Atu lio hi Kemh lei, Thantlang lei, Kemh lei line duh ning in a ṭhat lo caah Kemh lei in a rak ṭhu dingmi kan ralbawi hna chikkhat caan zeimawzat cu van hngah rih an hau lai. A rak kan zohtu mizapi Vaurawng phei share rak kan tuahpiak u. Hi Vaurawng hi mipi nih nan kan dirkamh lo i kan daithlan sual a si ahcun kan miphun dothlennak thazaang tampi a zor dingmi a si caah a biapi taktakmi a si. Cucaah cun Vaurawng phei share tuah le kan thazaang ṭhawnnak ding caah chaw le va in a rak kan dirkamhtu hna nanmah nan biapi taktak ti kha hawi hlan ah tuzaan cu ka van chim hmasa. Yang Yang nih thla a kan campiak lai. Cu khawh cun kan caan kan thawk lai. Siseh, thlacam hna usih. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian, na hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan zongah Vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek lawng si loin damnak zong na kan pek caan a sin lunglawmhnak bia kan chim, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa tuzing caan ah kan bia kan hla hna hi nangmah nih thlo kan chuahpiak hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal ṭhan. Vaurawng phu siseh, Bawipa ka hin Pu Sang Bik siseh, kan dihlak in kan hmur kan ka kan lei kan dang kan veng law kan hmang law kan ram ca le kan miphun caah ṭhahnem santlai a si khomi kan sinak hnga ding caan a zaangfahnak kan in hal ko. Na duh lo zong le na ngaihchiat zong le mi thinhanternak le Bawipa mi duh lo ning in bia kan chim sualnak hnga ding ca zongah kan hmur kan ka kan veng hram ko. Kan chimmi a ṭha bik in kan ram caah nangmah nih kan hmanpiak le thlo kan chuahpiak hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Mipi thinlung zong nangmah nih rian ṭuan ṭhan law kan ram caah sersiamnak caan ṭha kan ngeihmi hi a lak si lo tein Bawipa sunglawi tein caan a hmangtu ngaihchiah chawva zong a thotu a petu kan si khawh nakhnga ding caah kan thinlung ah nangmah nih rian ṭuan ṭhan ko tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Kan caan hramthawk in na kut ṭhawng chuah chaan in thihnak sang bik ah kan tlenhtu na Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. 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 Asiahcun tuzaan ah mipi rak kan zohtu a zeimaw caan ahcun hi bantuk kan rak ṭhut tikah miṭha kan ti lai cu kan bochanmi hna le an bia ngaih kan duhmi hna asiloah thawngpang thar chiatnak a si zongah ṭhatnak a si zongah thawngpang thar a hawtmi issue kan neih tikah mipi hi thatho ngaiin biangeih aa ti hi kan i tim tawn. Asinain tuzaan ah hin mipi nih nan ruah lomi bia tampi nan hmaika ah rak chim rak phuan a si te lai. Cucaah cun lungsau tein kan donghnak tiang rak zoh dingin zaangfah ka van in nawl ṭhan hna. Tilim operation caah Thantlang atu hi i kah cuahmah a si peng ko, an i kap cuahmah ko. Cucaah cun ngol awk a ṭha lo, kan ngal lo. Thantlang operation caah kut samh dingin thawngthanhnak a thar in kan van tuah ṭhan. Ngol awk a ṭha lo, kan tei hlan lo, ngol awk a ṭha lomi a si caah ahohmanh nih ngol hlah usih ti kha ka van nolh ṭhan. Kut rak sam u. Tili operation hi Pathian nih teinak kan pe hram seh. Kan ralkap hna zong Bawipa nih umpi hram hna seh. Kan miphun battak tein hnukir lo in thachia loin ṭang chin ko si ti kha hawi hlan ah van chim ta ka duh. Pu Van nangmah seh turai hrawng hi hawi hlan ah biachim caan na nei bal lo. Cucaah cun tuzaan ah mipi sawmnak nangmah nih van kan tuahpiak ta law cucun hika hin biaruahnak lei ah caan kan hun kalpi lai. Hello, siselaw. Tawi tein ka van chim lai. Zahan ah khan na nei bal lo ti le zahan ah khan ka chim ko cang. Kamlo group tiang tiang kan hong dir hi a donghnak a si cang i fundraising si lo i tangka thotu ah a group min cun a donghnak a si cang i ka ṭih pah, ka thin zong phang pah tiah zahan ah khan ka chim cang. Cucu a tak le a ngai si ko. Minung thongkhat ram thumnak a ummi ka miphun humhimtu dingah hiti lo cun a si kho lo timi minung thongkhat a tlawm bik si u sih ti saduhthahnak he tuahmi a si i nihin tiang ah hin tangka tho cangmi 72 hrawng kan si. Khi tiang kan kal chungah hin le a cheumi tampi nan van i tim cuahmah cio lai ti kha ruahchannak cu kan nei. Hitining hin teh va si u selaw timi hi ruah lo awk a ṭha lo i ka ruat. Ka phai. Kai hngilh kho lo. Cuti ka phai ahcun kai hngilh kho lo. Nain Pathian nih kan miphun cungah rian a ṭuan lai i kan hong zuang cio te ko lai ti kha ruahchannak he khan ka thak hi ka van i hrim ṭhan. A herh tuk cang. Chim ko ning law ṭha tein Krawng lei he pehtlaihnak a neimi nih cun nan fiang tuk. Nihin i kan raldohnak ah kan i thok kaan dawh atu tiang kan kuan nih a kan daih deuh lo le ti peng si cu zaafak tuk dawh an si cu kan ralkap hi. Kuan nih a daih lo tikah khin kanmah nunnak tu khi a dih. Kawlram pumpi in cuan ahcun nikhat khat cu kan tei ko lai. Hi ralhrang hi kan thlak ko lai. Cucu zakhat ah zakhat in ka zumh bak. Zeicahdah vaurawng ah ka au timi ka rak chim lengmang cang. Kan milu tlawm deuh in paam a si. Kan nusal ṭha hna, kan pasal ṭha hna, zeitimaw tal in tlawm deuh kan lu lo seh ti kha ka ruah ruangah vaurawng ka celh na lo ka ṭhu tiah khan ka ti tawn. Cucu a tak le a ngaingai si. Nihin ni ah Kamlo group chung hna i kai telmi hi teinak cu Bawipa nih a kan pek ko lai sihmanhsehlaw hi teinak kan hmuh hi tlai tuk sual la kaw tuan deuh ah hin teinak hi hmu u silaw kan nusal ṭha kan pasal ṭha kan Chin miphun kan lu tlawm deuh lo seh ti ruah ah kaam lo ah hin ka van i peh chinmi khi si. Cucu nihin ah hin kan mipi nih hin ngaih sawh lawng ngaih loin na chawva kha van i pe ve ko law cucu kan ral teinak a si ko. Bawipa nih teinak cu a naih, a kan pek fawn. Nain kanmah liang cungah a khinh. Thlacam lawng zong a za lo. Thinlung in hmurka in kan dirpi ko ti lawng a ngah lo. Tha kan in pek hna, nan hnulei ah kan um ko hih, nan mipi ti lawng a ngah lo. Tangka bak chuah a hau. Raldohnak ah tangka lo in a si kho lo. Nihin ni i aw kan raldohnak i hitiang dirhmun kan phaknak hi a pakhatnak ah Pathian si, a pahnihnak ah mipi ramleng a ummi kutsamhtu hna ruangah a si. Kawrong ah a ummi kan ralkap hna cu an um cia cang. Annih kha cu pakhatnak an si. A zeiti hmanh in ramleng a ummi dollar tingkhat a thomi zong nih he khan epchun awk an ṭha lo. Kawrong bak i kan ralkap, kan ralkap nu, kan ralkap pa hriam a tlaimi hna cu keimah zong vaurawng ah kum thum renglo ka ṭhu le kai peknak le an i peknak khi hmaisin awk a ṭha lo. Epchun ngam ding kan si lo. Cutluk cu annih cu a si cia cangmi an si i nihin ni ah hin khika i a temtuarmi hna ral hmai i a dirmi hna caah hin ziah dollar thongkhat kan ti kho bak lo maw? Ka van in en hna lai. Fundraise committee paohpaoh Chinland Club kan si zongah ziah kaam lo ah thongkhat nai pe kho lo maw? Nihin ah Australia Chinland Club ah miphun le ram caah tiah biakinn kip ah cun nan va kal le miphun le ram caah rian ka ṭuan le ka biakinn zongah kai pum kho lo ti lawng kan ti. Khi Chinland Club nan kholhmi khi kan thawh ciomi zapi nuhmei zong nih kan thawhmi si. Ziah kaam lo ah hin pek nai timh lo. Thawngpang chia van thai poah ka lung a rawk e kan hei ti. Ziah na lung a rawh? Tho ca, pe ca, GTRO kan si zongah, Rungtlang kan si zongah, Laimi rianṭuantu paohpaoh nih kaam lo ah hin kan i pek awk bak si. Rianṭuantu pawl hi Chinland Club vialte hi kaam lo ah van i pe usih. GTRO rianṭuantu vialte kaam lo ah van i pe usih. Rungtlang vialte kaam lo ah van i pe usih. Ziah cu hmanh ah cun kan tam tuk ko lai te. Kanmah kha hruaitu kan si ahcun hruaitu kan sinak kha tangka thawh lei ah hruaitu kan si ahcun kanmah kha kan i pek hmasa hau. Hiti nan um ahcun Chinland Club ah ka tho ti ah lo ti awk tlak deng khi si. Kan hruaitu pawl kan zoh hna tikah hin cucu nihin ah hin thuk taktak in kan ruah a hau. Nihin ah tam tuk nih dawh hi an nunnak an pek cang cu. Nihin ah a zaam lomi Thantlang peng Halkha peng ah ummi khuanu khuapa hna nutar putar hna an hram tuk cang cu. Hong ka zaamtak ko cang u. Nan um ve ah hin ka lungre theih ka celh lo. Khi a kilken deuh ah va zaam ko u. Kei cu hi thih thlan khur dawh ka naih ko cang hi an ti. Cu dirhmun cu dawh kan phak cu. Cu ahcun dakaw kaam lo caah thongkhat ti in tho hna usih tiah nan i chan bak rih cu. Hi kaam lo ka thawh ruangah hin GTRO zong thawh lo in ka um hlei la lo. Chinland Club zong tho lo in ka um hlei la lo. Cucu kan lungthin put siseh kan tuah taktakmi zong siseh. Nihin ah hin aw lung dawh a rawk tuk cang cu. Kan nu kan pa an lung a rawk tuk cang cu. Hmeinu hmeipa an lung a rawk tuk cang cu. A fanu a fapa operation ah a um ai hngilh kho ti lo. A caan dawh sau tuk cu cang ah. Cucu ahcun maw ka thin bak hi a har cang. Cu ahcun maw dollar thongkhat na sian bak lo. Na tuahmi tete ka hngalh tuk fawn ko. Voikhat picnic na kal ah zeizat dah na dih? Family picnic nan ti a thong li a thong nga nan dih ko. A cucu kan miphun chanchuahnak ca i a dollar thongkhat siang lo phun i na lawhmi hi ka celh bak lo. Cucaah cun zei kan ti hnga? Hruaitu upa vialte, GTRO upa hruaitu vialte, Rungtlang hruaitu vialte, Chinland Club hruaitu vialte, Kamlo group ah dollar 1000 he lut cio hna usih tiah hrang ngai in kan sawm hna. Siseh Pu Mawi, kai lawm. Pu Van, kan i lawm. E se chim hi chim chim hi a ṭha bak. Kanmah zong hi nawl ngeih ding, midang zong nawl ngeih ding. Tutan kan dothlennak ah kan dihlak nawl ngeih kan hau. Rian i bawmh cio kan hau. Hi atu na chimmi te kha van bet ka duhmi cu CDF supporter vialte zong kaam lo ah i pe dih u. Nan i pek dih lo ahcun i ngol ziar phu khi si. Chinland Club upa zong kaam lo i nan i pek ṭung lo ahcun upa sinak in i, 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 i ngol hmanh khi zoh dawh deuh ding phun khi ka si. Tutan kan miphun dirhmun ah hin zeicah kaam lo kan timi fak khun in kan chim kan ti si ahcun hi tluk kan dirhmun a chiat lio i a herh lio i miphun a daw aa timi rianṭuantu hmanh nih hmunkhat i kan i fonh khawh lo i rian hmunkhat rianṭuan kan duh lo ahcun kan Chinland acozah ralkap pi hmunkhat i ṭhawnter kan i timh lo ahcun zeitindah ral cu kan tei lai? Kanmah hruaitu le khawngsawng sinak lawng i thideng i ṭan a hmangmi paohpaoh hruaitu in i ngol dih phu kan si. Cucu kan miphun bat tak tein a herh ahcun online zong hin ramleng i a ummi le ummi cio zong hi online i i doh zong hi a ṭha ko lai na ti ka ruah. Zeicah lung a fak tuk cang. Kanmah upa hrim hruaitu aa timi paoh hrim tal hi cu hmunkhat te ṭangṭi hna usih law kan i hrawm mi kan cozah ralkap pi ah hin hruaitu paohpaoh tal hi cu hmunkhat ah i bur khawh usih law cu nih cun kan dothlennak i hma a sawn tuk ding a si caah hin cucu duhfak tuk in kan chimmi si. Asiahcun hika hin Pu Siang Bik ka van sawm lai. Anih hi miphun le ram caah a si khawh chung in a rian a ṭuan i atu zong ah hin a chunglei in rian tampi ṭuanmi pakhat a si i kan bochan ngaingaimi a si. I tuzan zong hi kan a van kan ṭhutpi. Amah zong hi Kamlo group a si. A phunphun in rianṭuannak ah hin thazaang a pek vemi kan hmuh tikah hin kan upat hi ding hi a si tiah keimah nih cun ka ruah. Kan miphun dothlennak ah a herhnak poah ah kan i tel khawh tu hi a biapi tuk. Midang zong telpi khawh ding, ṭuanpi khawh ding. Kanmah zong hi midang nih kan ṭuanpi kho ve hna seh. Kha thinlung put kha tutan kan dothlennak i lungrualnak kan ti lengmang mi mah nih khan a hram a domh a hau. Ramleng hrimhrim in hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi kan i bawmh dih a hau. Cucaah tuzaan ah rak ṭhumi Pu Siang Bik hi a rian ṭuan ning tete ka zoh tikah ka theih tikah khoika paoh ah a si khawh chungin miphun dothlennak ah rian ṭuannak ah thazaang a chuahmi pakhat a si ti kha hoi hlan te ah a tlamtlin lonak tampi chim ding um ko nain a tlamtlinnak zawn te ka van la i ka van chim. Pu Siang Bik upatnak ka in pek na cung kan i lawm. Nangmah caan siseh na siaherhmi na kan ruah kho. Seh tampi kai lawm tu bantukin vaurawng tla-aunak ah biachim kho ding caan ṭha ka hmuh ve caah ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah upat kan pek hna. Ram le miphun caah nunnak a pemi hna seh hliam a tuarmi vialte hna zong upatnak ka pek hna ti van chim ka duh. I bia tampi kha ka chim ti lai lo kha lei kap kha cu a ruang cu a pakhatnak kan herh komi kha cu kan miphun caah thazaang kan chuah herh ti kha a si ko i i zei ruangah dah kaam lo zong cu a dir ti ahcun a phunphun in CBC te lei kan kal a ngah lo. Khrihfabu kip ah passing rate an hal hna cu zong cu zakhat chungah pahra hmanh a chuak lo. Khua van ti ah le atu lio tampi hi cawlcangh khawh a si lo. Emergency van ti zongah lungkhan a kal ti lo. Ti tikah atu kan dothlennak hi ngol awk a ṭhat lo caah kaam lo hi van dirhmi a si i hi an dirhka te zong hin tampi nan rak cuanh cio le kan rak cuanh cio. Asinain atu lio dirhmun ah zei bantuk lam in dah kan miphun ca hin kan bawmhchanh khawh bik lai, kan ṭan khawh bik lai ti kan zoh tikah lam dang um hlei lo. Hi kaam lo hi a si khawh chung in hi hika hmun ah kan suingun chawva kan pek lo a si ahcun kan ruahnak kan bungh lo a si ahcun kan ram chung rianṭuanmi hna CNA ralkap an si ah CNF an si ah CDF an si ah supporter an si ah duhsah tehte in mi nih hmuhnak ahcun ai neih ngaimi an lo nain a chung le an hlat deuhdeuh ti kha fiang te hmuh khawh a si. Cucaah cun hi fundraising kan tuahmi nih hin kap hnih hmunhma dirhmun hi ai hlat thliahmah mi hi a dirter khawh lai ti zong ka zumh pakhatnak ah. Zeicah tiah cun hi kam lo ah hin CNF party chung minung zong kan um, CNA chung a rianṭuanmi zong kan um, CDF lei supporter rianṭuanmi zong kan um, CNA club zong kan um tikah kan i cawh dih tikah kap khatlei ṭanh lawng in cawlcanghnak hmun a si lo timi kha pakhatnak ka hmuhmi a si. Cucaah cun kap khatlei lawng ṭanh i kan kal peng a si ahcun mipa pakhat nih a ṭanhmi kong kha a chim lai i khatlei kap nih kan ṭanhmi kong kan chim ve lai. Elnak zungzal kha chuak lai i zeihmanh kha hma kan lak khawh dingmi le kan hlan khawhnak ding kha um lo. Cucaah cun hi Kamlo group hi a si khawh chung in thazaang pe cio hna usih ti zong kha pakhat ah van chim ka duh. Zeicahtiah cun atu ah Chinland Council kan dirh cang tikah kan fundraising kawl ning ka zoh tikah Chinland Club chung an si ah CDF supporter an si ah a taktak le a ngaingai ahcun kan van i fun deng rua te mipi kan hna van ngam nain Chinland Council pakhat pakhat in duhsah tete in a min lawng hi kan chiah i catlap rang chung i min van thut sawh bantuk in kan chiah i cau kan khu sawh i kan hman ti lo bantuk zeihmanh kha a chung ai tial mi le kan rule le law vialte kha zulh ti lo ding khi hmuh ti lo bantuk dirhmun khan a um. Cucaah cun hi dirhmun kan kal a si ahcun atu kum khat kum hnih ahcun kan ral tei cu chim hlah u, kanmah le kanmah hmanh hi pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak in thil tampi a chuak khomi si. Cucaah cun hi kam Kamlo group nih hin kap khat lei lawng suingun chawva le a hriamnam le a riantuan te lawng khi kan va cawkpiak hna lai, kan va zalpiak hna lai ti khi a si lo. Kap tampi in zoh hnu ah cuanh hnu ah hi thil a si kho ti lo ti hnu ah mah hi tuahmi a si caah hin pumpak pakhat cio nih a si khawh chungin hi hmun ah hin thazaang kan chuah dih hi a herh hrim ko. I tampi kha cu mah kong ka van chim ti lai lo, zeicahtiah Pu Van nih a chimmi siseh, Pu Mawi nih a chimmi siseh, a tling khitkhet i a chap awk hmanh khi um ti lo. Mah kha theih ko na bu khan cun a zei khi ka van chap lai cun ka thei ti lo. Cucaah cun khalei kap takhan van siseh lo zei duak a herh tiah kap kap a pahnihnak van kal ka duhmi cu atu kan dirhmun zoh tikah riankuan kan chambau, kan dirhmun ah drone zong kan ngei lo ti peng kha si. Hihi kan si tikah hin hi Kamlo group nih phaisa an suhmi hi a zeidang a zeidang cu um seh, a zen kuan a hriamnam lawng bak kan zalh lai ti si tikah hin atu dirhmun i kan i tinhmi hi kan tlamtlinh a si ahcun kan ralkap hna nih hin duhdim deuh tein hriamnam zenkuan an hman khawh lai hinak ah mah hi an hman khawh lai tikah hin minung thazaang cun midang hawi sinah cun kan tam cu kan si lo nain kan ram chung hmunhma cawlcanghnak ding ahcun kan ralkap pawl hi CDF an si CNA si an za ko. Cucaah cun hi suingun chawva te hi kan thawh cio a si ahcun million pakhat rong chuak seh law zeidah kan tuah lai ti si ahcun zeidah ral kan tuknak ah kum thum chung zeidah kan chambau, atu dirhmun zeidah kan herh? Drone headset tiah kan zalh, kan van hmang chikkhat cu a van rian a ṭuan kho ngai. Ralhrang nih an van kan tlaih piak kan van cawl kho lo, zeidah hi lio a bau ti kha nan van hmuh cio lai. Kan ralkap chungah RBG kuan te hna, TMM kuan te hna, kuanfai kuan hei ti, sniper hei ti chap ding a tam tuk. Mah khi khi ngai siu law khi kan rian kuan khi khi pawl khi i ken kho siu law kan ralkap nih hman kho ve hna seh law Thantlang khi an lak diam cang lai tu dirhmun ah. An minung an thazaang a za ko. Khi dirhmun kan si tikah atu bantukin Kamlo nih phaisa hi bantuk i nan van thawh cio i rian kan ṭuan si ahcun kan lu lei lawng ṭhang loin kan kut kan sir lei he kan ke lei he ai mi a ṭha tein kan ṭhang lai tikah van lei ah kan van sungh tlak caan zongah ke lei ralkap in kan i chang kho lai, kan norh khawh lai. Cucaah cun aho cio paoh nih hi Kamlo hin van tel kho cio ti zong kha van sawm kan duh hna. I ka van peh lo ko lai i atu ah a liam cia thla hnih zong ah ka rak chim kha AA kong he pehtlai zong siseh, atu ah AA nih kan ram Paletwa le Mindat a cheukhat, Matupi a cheukhat hei ti ko si ulok khi khi atu bantukin hmunhma a lak cang tikah atu kan dirhmun hriamnam kan ngeih lo tikah khin kan hei norh khawh lomi kha si ko. A ralkap minung thazaang ti cun AA zong khi an tam tuk rua kan ti nain a hmunhma kau ve tikah khin khoika hmunhma an daih ve lo tu ah thawngpang nan van theih cio lai, nan hmuh cio mi kha si. Amah Rohingya pawl he biatak tein ai kap cangmi kan si. I khi dirhmun kan si tikah atu dirhmun tein hriamnam riankuan kan i damh khawh, kan i zalh khawh a si ahcun atu hmunhma a kan lak piak cianak kan timi hmanh khi zatceu uak cu kan hei narh khawh ding dirhmun khi si. Cucaah cun Kap hnih ral kan ngeih tikah miphun ral bak a si. Ralhrang zong kan doh pah lai, AA lei zong kan hmunhma kan ṭhing pah a hau. Cucaah cun aho cio paoh nih zei kan ti hnga? Ahohmanh ramdang ummi hi a nung nei cu kan um hna lo cio in ṭuan cop ei cop cio kan si ko. Asinain thawh a herh ko tiah ṭha tein ruat hmanh law kan miphunpi nih minung pakhat nih thongkhat minung thongkhat hrawng nih kan thawh a si ahcun ai thleng hrim lai kan ral tuk dan zong khi tampi hma kal hrim lai. Cucaah cun mipi zong a voikhatnak ah van ca kan duhmi hna cu 2021 lio i nan rak thawhmi kha nihin tiang nan i chim peng ma ka kha ka kalnak ah emergency phaisa kan kholhnak kip zongah zakhat chungah 80 nan chim pengmi si. Mah kha a um kal ah nan theih dih a si kho ti lo ti nan theih dih ko bu mah kha kha bilaknak ah nan i hman i a khai thongkhat nan thawhmi maw zanga nan thawhmi maw nihin kum thong hnih kum 2024 tiang kan ral doh lio tiang khan nan i sonhter zungzal mah kha kha si ding si lo kan thawh rih lai atu cu kam lo ah van tho dih hmanh u CBC zut ei ah a kal ti lo kha phaisa a tawlrel tu ding kha CNF lawng zong a si lo CBC zut ei zong ai tel ti lo CDF chung an si ah CNF CNA chung an si ah ṭha te sining a cuan i a zoh i a hi zawn ah kha zawn ah hriamnam an herh ko tiah hman ding a si caah hin zakhat chungah 99 zakhat 100% tiawk in a thawt tlau lai lo i a hmun a hma te a tla lai. Cucaah cun atu vei khat te hi cu van i seng phot rih te ko tu law zei kan ti hnga kaan sawm ko hna. Kan miphun teinak kan hmuh khawhnak ding ahcun nangmah pakhat na bau zong kha a ngah lo keimah pakhat ka bau zong a ngah lo chimrel sawhsawh zong a ngah lo tuah a hau i ziaphel caan a si lo 2021 i kan rak thawhmi kha nihin ni tiang kha i rih ding zong a si lo mi palhnak le an ti sualmi le a thawtlau sualmi kongah cu ruang kha ruangah ka lung a dong kan zei le ti kha a si lo Atu ah a voi hnihnak thazaang kan chuah ṭhan lai i kan ral hi zeimaw cu kan tei lai. Hi tikah hin aw hi pei si hi ziah tuan te hmanh kan thawh lo tiah chungkhar hmanh in pakhat lawng thawh hmanh pahnih hmanh kan thawh lai i cuticun kum hra kum nga kan timi kha kum khat kum hnih ah kan ral hi kan norh khawh ko lai. Cucaah cun aho paoh nih a si kho hrat nih cun zaanghlei te van cawi cio i ka hmun te hin kan thazaang van fun ko hna usih ti te kha a pakhatnak van chim ka duh i a pahnihnak tu ahcun caan kan ngeih si si le kan ral tuknak kong si ah area kong si ah tu ka cun hin kan van chim ṭhan te lai tampi ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Siang Bik na kan chimhmi a ṭha i mino deuh kan ti lai cu kan mino pawl hi biatak tein van van cawl deuh i atuah kamlo group i a kan ṭhihruaitu pawl zong hi mino deuh lawng te an hon si hna i hna ngam taktak i kan mino pawl biatak tein nan hon thawhmi kan i lawm. A rak kan zoh zohtu mizapi tu tiang kamlo group ah member min in aa pe cangmi group chungah min in aa pe a min in aa pe cangmi hi zareng lo deuh kan si. Phaisa in thong sawm sarih leng a phaisa fang in a chuak i battak tein hi group ah hin member luhnak ding caah dollar thongkhat kan ti. Cu member a lutmi paoh cu serial number pek a si colh. US cu USA number in one in aa thawk. Cun Canada a si zongah Canada one in aa thawk. Ti bantuk in khan Australia zong kha te khan a kal ding kha si. Le atu ah biafak kan chim khi si loin kan miphun ning in van ṭang ṭhan tuah ko usih. Kan dothlennak a muisam kan zoh tikah hin kan van i thlen deuh le kan dirhmun sersiam deuh a hau ko. Cucaah cun Kamlo Group tiin hawi hlei in thazaang a chuahmi bu hi van um usih law cunih cun van ṭang usih law kan ralkap hi van ṭhawnter deuh usih ti kha a hmaithlakmi si zeidang tinmi khi um lo. Ralkap caah hriamnam cawk le zenkuan cawk bak lawng a si lai tiah kan ti. Zeidang hnipuan man ah a kal lai lo, eiding man ah a kal lai lo, a zeihmanh ah innsaknak lam cawhnak a phunphun motorcycle, motor ti bantuk pakhat hmanh a kal lai lo. Meithal cawknak bak, zenkuan cawknak bak lawng ah kan kal lai. Zeicah a ruang cu kan miphun ralkap pi hi kan ṭhawnter lo ahcun hi hnakin a let in kan ṭhawnter lo ahcun a si kho lo timi kha upa a kan hruaitu nih an kan hmuhpiak ning a si caah atu hi a thar in ṭan van la ko tuah u si ti kha kan chim duhmi si. Cu tikah ṭan kan hon lak tikah ramkip i miphun a daw i hruaitu a simi paohpaoh nih a hram van thok u sih ti kha kan duh. Mipi hmai mipi hmai ah kal hmasa u sih hruaitu a simi paoh ti kha kan duh. Cucaah cun Chinland Club i hruaitu vialte CDF supporter GTRO Hakha Lautu, Zophei, Mara, KKG ti bantuk Chinland Council tang i a ummi ralkap paohpaoh supporter vialte hruaitu vialte zong kan si khawh ahcun van i tel dih hna usih law ramleng lei i hruaitu a simi paohpaoh nih van thok usih law kha vialte group khat kan si ahcun update kan theihmi kha aa khat lai kan phaisa hmannak kan thei dih lai atu hi phaisa hmannak hi kawm upa vial lawng nih theih ding khi si lo group chung i a rak i telmi paoh nih nawl nan nei nan i tel nan theih dih lai group chung aa tel ve lomi le a tho ve lomi nih cun ceihnak nawl hi tia te zong nan nei ve lai lo nain aa tel vemi nih cun a dihlak in ceihnak nawl nan nei ve lai cucu cu tutan i kan kal ning ding a si le cucaah cun ramleng i hruaitu aa timi paoh nih hin thok tuah usih hmai kan mipi hi hmai hruai tuah hna usih Biaknak lei in kan pastor te le Khrihfa upa le Khrih rianṭuantu vialte zong kan in bochan tuk hna. A ho cio paoh zong hi kan i bochan kan in bochan tuk hna. Cucaah cun hruaitu a simi nih hmaisa u si ti kha kan duh caah hruaitu kan in ceng engnak khun hna hi si. Hmunkhat te kal tuah hna u sih, meeting zong tuah ṭi hna u sih, group pakhat ah update zong thei ṭi tuah hna u sih. Voikhat i operation an lu ah zenkuan a dih zat zong hi thei tuah u sih hmunkhat te ah. Zei bantuk in dah phaisa a dih ti zong hi thei ṭi tuah hna u sih. Cu tikah cun zeitindah thazaang kan chuah lai timi hi kan dothlennak ah hmunkhat in thazaang chuah zia le rianṭuan zia hi kan thiam chinchin lai ti kha kan ruah ning a si caah kan in sawm ko hna. Ahohmanh i ti hramnak um hrim lo kan miphun rianṭuannak ah hin hmunkhat te ah i fonh khawhnak hmunhma zawn te cun hmunkhat ah ṭuan u sih law i fonh thiam lonak zawn ah khan a dang tete cio i kan ṭuannak zong ah khan thazaang i pe thiamṭhiam ko u sih ti kha van langhter ka duh. Tuzan ah kaa lawmh emem nak cu hika hin USA kan Chinland Club i kan chairman Pu Bawi Cung hopo nih nan theih lai. A dam lo bu in tuzan ah hika hmunhma a van kan telpi khawh ṭhan i ka upa taktak hna i miphun le ram ca zeitluk dah na pekchanhnak kha kan theih i tuzan ah hika camp lei ah line a ṭhat lo caah an rak luh khawh rih lo. Cucaah cun emergency in Pu Bawi Cung zong hi timhtuahnak nei lo bakin a herh cu teh a ti i tuzan ah hi a hong lutmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk le amah ka van sawm colh lai. Pu Bawi Cung na cungah kan i lawm tuk. Miphun le ram zawn na ruahnak a hon lang khun i nangmah caan hon si ta rih phot seh zeidang kan hon ti hlan ah. Umawi tampi lunglawmhnak ka nei. Zeicahtiah atu i kan kalmi Kamlo group hi a biapi tukmi a si caah hin tuzaan zongah kei zong kha ka van tenh hramnak a si. A hmasa bik ah atu bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat i cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan miphun hrangah nunnak a pemi hna kan ralkap hna siseh, hliamhma tuarmi hna kan ralkap vialte si hna seh, cucu a ṭang cuahmahmi kan ralkap si hna seh, kan pule vialte si hna seh, vaurawng a ṭhumi nan zate zong hi upatnak kan pek hna ti hi hika hin van chim ka duh. Si khem lei kha a tlai a ṭhat lo caah atu nai khan Pu Van Uk Cung nih a van ka chawnh i Pu Van Uk Cung hi hika hin kaam lo ṭhu kaam lo ah i tel ding le hi coordinator i tel ding khi keimah nih fak ngai in ka rak sawmmi si. Pu Van Uk Cung te pawl khi USRC rian kan ṭuannak ah zeitik hmanh ah rian kan ṭuanṭinak ah hin ka bia hi el balmi an si lo i annih nih an van ka chimh ve kha Pu Bawi nang van au ca van ṭhu ca ti tikah ṭhu ṭhu e zei si poah ah a si khawh tawk in teh kan ṭhut ve lai zeicahtiah hi hi kan operation kam lo kan thawknak hi a biapi tukmi a si caah hin caan kan neihmi le kan pek khawhmi ah hin kan ṭan pe hau cu ti kha ka ruah caah ka van i telmi si. Le Tu caan ah hin kaam lo group ah lut ko law zei kan ti hnga tiah awhrang ngai in kan chim lengmang. A ruang cu kan miphun hi awhrang i chim lo hin a kan tei dawn lo i cucun awhrang ngai kan chimmi zong hi zeitluk in dah kan miphun hrang a biapit tuk ti hi fiang te kan hmuh caah hin kanmah kan unau bak a simi kan miphun kan zate in kan chim cia bantukin hruaitu vialte zong i tel viar hau CDF supporter siseh kan zate i tel ding caan a si caah hin hi zawn ah hin i tel khawhnak ding ah ti hrang hrang zong i kan chimmi hi rak kan theihthiam piak hram u law ti zong cu ka hin van chim ta ka duh ko. A ruang cu a herh tuk ca le a biapi tuk caah khan fak taktak in kan chim ti hi van chim ka duh. Atu lio ah van chim chap ka duhmi cu Thantlang atu ah khin Awtu tlang zong ah khin kan ralkap hna hi atu hi ral an tu cuahmah i an i kap cuahmah lio a si. Atu ah khin minung cu kan mawh ve hrim lo. Awtu tlangnak kha kan sung e cu e kha e Thantlang a rau e kan ti tikah minung hi ti van ruahnak cun aho paoh keimah zong si ko seh a dangdang zong kha kan lungthin hi chikkhat te cu a hong dong bantuk le thachia bantuk in kan um. Sihmanhsehlaw kan miphun dothlennak ah hin kan lungthin taktak um awk simi cu kha bantuk tete a caan caan te kha van um caan phung si nain zeitik hmanh ah lungdong lo ding si. Zeicahtiah hi Kawl sal si hna seh, a dangdang AA sal si hna seh, kha bantuk i a tla ding kan si lo i kan miphun hi teinak bak in kan kan lai ding ca hin kha ca khan a lung kan lung hi a dongh bak lo ding kha a biapi. Atu zongah an i tu cuahmah lio si. Kei cu ka zum bak tu hna tu hnu thlakhat hrawng ah hin cun Thantlang zong hi a van i thianghlim lai i Thantlang ai fian ahcun khi awtu tlang hrang timi hrawnghrang khi cu nikhat an dih viar lai kan ralkap nih tiin ka zumh hna. Kan ralkap an thazaang hi a taktak lo ti ahcun mu hi ti hin chim ning. Kan ralkap hna hi 2016 hrawng i kan rak ana an tingka khan kan rak der ngai ko dakaw. Meithal zong kan rak nei lo la te man tuak hmanh u. Kum thum chungah hin hi tluk in a karhmi le ai sersiammi ralkap bu kan si hi dawh philh lo ding si cu. An teinak mi ri vialte an lak. Kha Falam in Hakha vialte i khat tluk motor vialte, datsi vialte, vanlawng datsi vialte le kha vialte a hrawktu kha midang an si lo cu. American in a rami le drone ṭha ṭha an si lo cu. Kan ralkap hna zong si kha philh lai lo ci. Ri sakhan vialte a latu kha kan ralkap dawh an si kha. Kha Taingen tlang vialte a latu le Tonzang a latu vialte kha kan ralkap dawh an si kha. Atu taktak ti ahcun kan miphun hi thluachiat kan ruat i Falam hmanh kha van lak colh khawh ding sinain zei kan ti hnga tiah pastor pawl he na he an kan nawl ca khan aw zei ti awk ṭha kan u le nau hi unau pen si cu an ngaihchiatter ṭha lo tiah an hei kirmi ka si. Tidim zong kha si ko. Cun Matupi zong ah khan khate khan ruru hrang hrang in e hna an um ca si. Atu ah hin zo si ral kan sung lo dakaw kan kal cuahmah lio dakaw si. Cucaah cun kan lungdong hlah seh. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu kan ral dohmi hi a fate lo. Kuan zeitluk dah a man fah, zeitluk dah thlantlang kan roh cang, zeizat dah kan roh dih la, zeitluk dah a herh la timi cungah khan ai hngat. Cu vialte zong cu thatchia ding pakhat um lo i atu Chinland Club zong kan kawl, Vaurawng zong kan kawl i atu i kan van kawl mi hi ai dang bak tiah kan hnu le zang ka chim cang kha. Kan miphun a thi a nunnak hmailei caan ah kan kal tikah zeitik hmanh ah kan sung lai lo. Cucaah cun hi zawn ah amah khan chiat tak a simi kan miphun nih a herh bikmi cu kan miphun zate kha kan i funtommi a herh caan paoh ah a chuak ding. A herh cang in na miphun nih a herh ti ahcun chun zan bakin kan ti le cangka direct in nikhat chungah phaisa kha kan herh zat kha a chuak kho dingmi kamlo group Chinland Defense Group kha a si. Cun hai lungthin cu kaam lo bak kalmi lungthin a si caah hi ah hin wince thongkhat lawng bak a si. Cun na miphun chan dingah zeicahdah hi tluk in kan thi cang. Kan inn vialte an khang dih, kan lo vialte an khang. Hi tluk hel an kan thah pastor tiang kan hngawng an tan. Kha tuak hmanh u atu zongah zeitluk tam dah kan nunnak an lak. Cu lio caan ahcun kan lungfim a hau turmar i hi kaam lo kan tuahmi zong hi khatlei kam cun ka ngaihchia pahmi pakhat te um. A ruang cu hi tluk hin kan i zuam cuahmah lio le hiti kan chim lio a cheukhat pawl a hi pawl hi cu bantuk hin phaisa an hloh viar lai cu khai ti biasi phai phun hi ca ṭialmi mah hin ka ing a pua ngai ngai. Kha bantuk kha ah zei bantuk minung dah kan miphun ah hin an um ti hi ka ruat. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu ah kan unau simi CB te hna u le nau bak simi Falam Hakha Mindat Tidim hi unau te kan ralkap hna an van thi harnak an ton i an caṭial te hna lunglawm bantuk hna an caṭial ka khuaruah a har tuk i Khrihfa nun kan si maw si lo ti tiang hin ka ruat. Cucaah hi ral tonak hin kan tha chia lai si kan miphun in kan tei hrimhrim lai zoh u. Tu hnu thlakhat ahcun ai thleng bak la ti kha van zoh u law. Cu pin khin kal ding a tam tuk rih. Cun kan miphun hrangah hin a zei caan paoh a herh e tu ah cuka khua cu kan ṭhuat cang lai hi cuzat meithal kan herh kuan kan herh kan ti tikah atu i kaam lo kan kalmi ai dawh tuknak cu meithal kuan meithal operation a biapi pi kan kal rawl hrang ai tel lo hlan ahcun rawl hrang e cuai kha kan ti rawl hrang a herhmi atu ah hin ka van chim ta lai Chinland Council ralkap hrang bak ah kan ṭuan tikah atu Chinland Club zong nih ai thlakmi hmai a kalmi cu Chinland Council hrang ah a si. Chinland Council ralkap hrang ah a si. Cu ralkap vialte cu midang an si lo. CDF vialte an i tel vialte kha pawl an ei din an herhmi vialte kha Chinland Club khua i kan tukmi hna siseh cucun khua kan tukmi siseh a dangdang fan kan kawlmi siseh Khrihfabu kan halmi nih a zat tuk. Cu pinah meithal kuan kan herh tikah a herh ning in khakha atu hi kan i timhmi kha si. Kan chim lengmang mi hi nolh ding hlei khi biadawh dawh um ti lo. Hi bia hi nolh lengmang ko si. Cucaah cun tuzan caan hin kan nawl bak ko hna. A ruang cu ka miphun, ka unau, Khrihfa zumtu hna, na miphun an ṭap an ai. Hiti maw kan um rih lai? Khulrang tein caan kan nei hi luat kan herh cang hi. Cucaah cun cu kan luatnak i a hram pak a simi atu ah Chinland Council chairman zong siseh kha zong a van i tel i upa tampi in hi kan thok lai kan ti ah hin ti July ni 16 ni ah hin keimah in ka rak than i hi lio a ṭhumi hi 120 hrawng dakaw kan rak ṭhu cu vawlei cum i kan pale vialte Chinmi ai timmi vialte kha kha khan an ṭhu i kan rak thanmi si. Kha lio i meeting a ṭhu mi kan party vialte a lungtlingmi kutthlir mi vialte zong kha tuchun caan ah kaam lo ah nan tel kho rih lo ti ka hmuh caah hin nan i manh rih lo maw si hnga? A randan kha meeting ah khan ai telmi vialte kha tuzan thaizing van lut u. Kan miphun kan pastor hna van lut u. Kan mirum vialte kaa kit ummi vialte lut hna u sih. Kan zate lunghim kal ko hna u sih. I chang ti hlah u. Chan caan si lo, ṭuan caan a si, kal caan a si timi hi hika hin fak nawn in van chim ka duh ko. Ka bia sau men lai Pu Bawi. Pu Bawi tampi lunglawmhnak ka nei kai lawm tuk hringhran. Pu Bawi, kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Kan u le nih atu bantukin mipi hmai ah fiang taktak in bia na kan chim tikah hmual a nei. Hi si tampi chim ding khi a um lo. Kan dirhmun kan sining nih a pek ruangah a herh cang caah atu kam lo group cu van dirh cu a si i dawtnak tein aho cio paoh cu hlan ah kan i soiselnak le pakhat le pakhat kan lung kan i khah lonak pengtlang le pengtlang dang tete i hetchet ti rian kan ṭuannak ah kan i elhnialnak zong um kho ko. Asinain hi kam lo group ah cun pengtlang thinlung put te hna luhpi lo ding, a tel zong tel lo ding, kan dihlak in hi zawn te ah hin kan lung i rual hna usih law kan dihlak in Chinland Council tang i a ummi ramleng ah pengtlang a simi vialte, ralkap supporter vialte le mipi vialte hmunkhat te ah van ṭuanṭi ko tuah hna usih, van i funtom ko hna usih. Kamlo group ah hin minung zanga thongkhat vut van um siuh law cu i kan thazaang hi van fonh tuah usih law zeidah a tuah khawh taktak timi hi kan hmuh lai cu, kan zoh lai cu. Cucaah cun a theipar chuah dingmi hi duh a nung tuk dingmi si caah van i hnek ko hna usih. Kan in sawm ko hna. Cun pakhat te peh ka duh rihmi kam lo group ah naa tel khawh lo zong aa tel kho lomi miphun a dawtu tampi nan um ti hi kan theih. Nanmah zong nih nan theih. Miphun a daw kam lo group i van i tel hi aa tel kho lomi tampi nan um lai. Dirhmun sining nih, pumpawcawmnak, kawlhawlnak, rianṭuannak nih ngandam lonak zong nih a pekmi tampi nan um lai. Kha bantuk a tlinh lomi kha kan in phut hrim hna lo. Kan in phut hna lo, i tel duh hlah u. Nangmah naa tel khawhnak zawn te ah 50 100 thawhnak hmunhma maw, 200 300 thawhnak hmunhma maw, na ti khawhnak zawn te tu ah khan hrelh lo tein, bau lo tein na ti khawh zat tu ah lungtho thanuam tein kan miphun ca khan rak i pe ve ko. Kan in phut a ti kho ve lomi le aa tel kho ve lomi kha naa tel hrim awk si, na ti ve hrim awk si, kan in ti bak hna lo, kan in phut hrimhrim hna lo. Atu i kan phutmi cu a dirhmun nih a tlinh ko i a ti kho ko dingmi dirhmun nih kan miphun caah fak deuh in ṭuan usih, i hnek usih ti khi zaanghlei cawi khomi minung dawh kan i hawl ko cu. Atu hi midang nakin a ṭuan kho dingmi zaanghlei cawi kho dingmi minung dawh kan i hawl, kan in hawl ko hna cu. A mi zei paoh kha si lo, nanmah le thatawk te tu in a ṭuan khomi nih nan thazaang tawk tein ṭuan cio ko. Nain aa tel kho ko ding dimi dirhmun na si ahcun zaangfahnak tein kan miphun hi fak deuh in kilhkamh ko hna usih, rak i tel ve ko ti kha kan in nawlmi hna kha a si. Hika Pu Nu Cung zong a rak lut i Biakku nih hla van kan sak piak ta lai. Tuzan hi ruahnak nain kan biachim atui. Biakku, nangmah caan. Hello, siseh Pu Mawi kai lawm ah hla saknak caan ṭha kan hmuh caah kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hla hi tlik zuamnak ah timi hla in thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Na minung hawi he tlik zuam ah na bat a si cun zeitindah rangtum he tlik zuam ah na tei khawh kun lai? Thesene rawn ah na bat i na tluk a si cun Zeitindah Jordan tiva kuang hrawn ah na kal khawh lai? Maw tlawmmi kan nunnak ah hin bawmtu Thiang Thlarau kan herh. Mawi cunglei panin tlik zuamnak ah teinak hmu hlan tiang ram ro le these ram zongah Hring dildel tein a dirmi tumkung dawhte nun khi kan nun siter ko. Na chuahsempi na unau hmanh na dawt hna lo cu Zeitindah hmuh lo na Pathian cu na dawt khawh kun lai? Mah pawngkam i inn le pa hmanh na dawt hna lo cu zeitindah midang thlarau tlau cu na dawt khawh kun hnga? Maw zan tlawmmi kan nunnak ah hin bawmtu Thiang Thlarau kan herh. Kawltung lei panin tlik zuamnak ah teinak hmu hlan tiang ram ro le these ram zongah hring dildel tein A dirmi tumkung dawhte nun khi kan nun siter ko. Nangmah mit chungah thing tanpi na chuah ṭung lo cun. chung ummi hnawm na chuah khawh lai. Nangmah nun kha nai thlen lo cun zeitindah midang nun ziaza cu na thlen khawh kun lai? Na zaang aa tlawm tuk. Maw zaang tlawmmi kan nunnak ah hin bawmtu thiang thlarau kan he. Kawltung lei panin tlik zuamnak ah teinak pu hlan tiang ram ro le these ram zongah hring dildel tein aa dirmi tumkung dawh te nun khi kan nun si ter ko. Nangmah nih na pek lo ahcun zeitindah midang peknak nun cu na cawnpiak khawh lai? Ṭha ten i ruat tuah. Nangmah nih thla na cam lo cun zeitindah midang thla cam nun ah na hruai khawh hna lai? Na zaang aa tlawm tuk. Maw zaang tlawmmi kan nunnak ah hin bawmtu thiang thlarau kan he. Kawltung lei panin tlik zuamnak ah teinak hmu hlan tiang ram ro le these ram zongah hring dildel tein aa dirmi tumkung dawh te nun khi kan nun si ter ko. Maw zaang tlawmmi kan nunnak ah hin bawmtu thiang thlarau kan her. Kawltung lei panin tlik zuamnak ah teinak hmu hlan tiang ram ro le these ram zongah hring dildel tein aa dirmi tumkung dawh te nun khi kan nun si ter ko. Hello. Yaku kan i lawm tuk. Aho thla phuah. Tum tum kung hla cu mah ho nih la phuah na ti. Reverend X Thomas Tial Uk. Ka chim lai ka ti la ka chim kan cu. Siahcun Pu Nun Uk Cung zong a rak lut i Pu Cung te ka van in sawm ta lai update tete na neihmi um zong si le update van tuah pa in ti mi na sermi te zong van tenh na cu khawh cun hi kan Pu Siang Bik kha e tim law Pu Cung te khawn ka van in sawm te lai. Hello, Sister Pu Mawi kai lawm. Update cu tlai deuh bak ka van tuah la atu hi a van i tel cu amah mi zong an um caah khan hi Pathian a ṭha zeicah ti si ahcun Kamlo group ah nikhat ah minung pali panga ti awk nawn peng in pasal ṭha ai timi paoh an hong lut thluahmah i atu ning te i kar kan hlan ah hin cun minung thongkhat tukum chungah hin kan tling kho men ko lai ti zong kei cu zumhnak ka nei. I tuzaan ah tawiten van chim ta ṭhan ka duhmi cu a liam ciami kum 20 le kum nga lio ah kan u a simi ramdawtu Pu Uk Lian Thang nih bia a rak chimmi te internet ah minung tampi nih kan hmuh cang ṭheo lai. I a rak ti balmi hopo nih kan theih bantukin cucu remind bantukin van tuah bantuk ka van duhmi zei kha si ti si ahcun miphun dang hawi an dirhmun a zoh ve tikah miphun dang hawi hi cu damte i kan um si ahcun ni khat khat hi cu democracy federal cozah timi hi kan hmu ve te ko lai, kan tuah khawh ve te ko lai. I cu tikah miphun dang hna nih hin cun annih cu anmah tein an duh ning tein an i ṭhihruai kho te la ti kha a rak chim. I kannih miphun hi atu ning te i kan si ahcun zeidah kan lawh ve te lai? Cucaah cun miphun dang nih ṭha tuk i an i ṭhithruai khawh lio le ṭhawng tak i kar an hlan lio ah kan ṭhawn ve lo a si ahcun miphun dang sal ṭhiamṭhiam ah kan tang te ko lai. Mi nehsawhmi, mi nih zeirel lomi miphun ah kan cang te ko lai ti kha a liam ciami kum 20 le kum nga lio ah a rak chim cang. I cucu nihin ni tiang ah a ṭepphel tampi keimah nih ka chuah i cucu tampi kan nei ko. I ka chim duhmi cu nihin ni kan dirhmun zong van zoh ve tikah atu hi democracy hmuhnak ding lam kan panh cuahmah kan miphun dang hawi van chim hna usih law tlangcung mi cio ah Kachin Karen te atu ah Yakhain te an va si zong ah hetchet tiah atu an i siam cuahmah ralkap ṭhawng an nei atu ah kan ram ai thlen te tikah cun annih cu atu ah annih cu van um rih seh atu i ram democracy taktak kan ngah hlan ral kan tei hlan hmanh ah kan hawile cheukhat sian lei kan unau pawl hna lebang cu zalong ngai in atu ah hin khua an sa manh cang hna. Cu tluk cun anmah tein an i ṭhihruai manh cang hna. I cucu a hawi dirhmun a si. A ṭhawngmi ralkap a neimi, a ṭhawngmi, a felmi, a dikmi ralkap bu a neimi miphun cu kan si. I atu zong ah hin kan miphun dirhmun van zoh tikah cucu kan fian ve lo a si ahcun Democracy kan ngah tikah atu ah kan chim lengmang. Kan pu le nih an chim lengmang mi ral ral hi atu lio ah kan doh cuahmah e an timi hi cucu kan si taktak. Hi hnu hmailei bang le bang ahcun ral tam tuk nih a kan den te ko lai kan ṭhawn ve lo ahcun. Cucaah cun cu kan ṭhawn khawhnak ding ahcun nihin ni ah atu ah kaam lo kan ti lengmang mi hi Standard Army a ṭhawng bakmi a fel bakmi, a ding bakmi ralkapbu ṭha kan neih khawhnak dingah atu ah ram chungah cun Chinland Council ralkap kan neih cang hna. Cucu kan duh lengmangmi, kan i timh lengmangmi, ho paoh nih kan lungtlin bikmi, cucu atu ah ram chungah kan pasal ṭha hna nih hmunkhat te an i fonh i an dir cang ko. Cucu fekfuan tein kan dirpi khawhnak hnga ding hna cun ramleng ah khua a sami u le nau dihlak nih khan cucu atu bantukin fekte kan dirkamh hna si ahcun miphun dang van hai lo le miphun dang nih nehsawh awk ṭhalo dingin kan dir kho ve ko lai. Cucu tutan ah kan i timh bikmi zong ah pakhat ah a hung si. Cucaah cun tutan ah van chim ka duhmi cu atu ning te i peng le tlang luklak le khua le tuata men i kan dir a si i culuk lak men i kan i ṭanh a si ahcun a ngaite ti si cun atu ning in cun democracy hmanh va si seh law kan pu le nih an chim lengmang mi Yawngsung tapung timi ram ah kan cang ko lai. Zeicah kan ti si ahcun atu kan dirhmun hmanh ah ra a ṭhawngmi ralkap bu ṭha te kan neih lo si ahcun a peng le tlang kip cio in kan dir lai, a khua in kan dir lai. Hriam le nam mah nih ai damh khomi poah an i damh cio lai. Cucu kan chim lengmang mi kan ton te ding ti tikah chim sawhsawh men si lo. Africa ram ah an rak ton tuk cangmi thil a si. Cu dirhmun ahcun kan dir dingmi khi a fiang. Miphun dang nih nehsawh kha cu chim rih hlah. Kanmah miphun chung lila hmanh ah cuticun i sat nul in Yawngsung tapung timi ram ah a cang ding phun khin kan um. Cucaah cun nihin ni ah pasal nusal ka si bak ve, miphun ka daw bak ve a timi nih cun a ṭhawngmi ralkap bu ṭha te kan neih khawh lawngah kha vialte kha kan tei khawh ding si. Cucaah cun tutan ah hin mipi zong sawm kan in duh ko hna. Zeicah ti si ahcun a ṭhawngmi ralkap bu kan neih lo ahcun kan miphun zong kan i ven khawh lo hlei ah miphun dang nehsawhnak zong in kan luat hlei lai lo ti kha kan thinlung ah caam seh ti kha ka van duh. Cun atu ah pasal ka si ve, nusal ka si ve ai timi nih a taktak kan ti ahcun biaknak lei kan chim hmanh zongah minung hi mah le chia thleidan khawhnak te Pathian nih a kan pek cio i Pathian zong nih hin ram thumnak a phan cio ciomi keimah mithmuh in tettek han ding tampi ka nei. Cu chungah cun mah lungtho tein thil ṭha a tuahmi le midang caah zawnruat taktak in pekchanhnak a tuahmi, a pechan khomi minung, mi a zawnruatmi minung paohpaoh hi thluachuah rel cawk lo hmumi an si ko hna. Cucaah cun tutan ah sawm kan duhmi hna cu mi nih forh chom zong si hlah seh, fial chom zong si hlah usih. A ngaite ti si ahcun phungthluk bia ah khin um cu. Nutling patling a si cangmi nih cun thil ṭha tuah khan hngalh ti dawh si cu. Cucaah cun ramdang a phan ve ciomi nutling patling ka si ve bak ai timi nih cun thil ṭha hi zeidah kan tuah ve la ti kha kan i ruah bak ding si. Thil ṭha kan tuah ve caan si. Cucaah cun aho sawm zong khi hauh ding kan si ti lo. Amah belte cu a hngal lomi tampi kan um lai. Nihin chun ah kan pasal ṭha pakhat hna cu atu bantuk hi khoika dah telnak um ve lai ti ka hlat lengmang le atu tan bantuk ah nan van dirmi hi kai lawm tuk lai tiah nihin chun ah dollar thong khat he rak lut i U Bawi Bik Thawng kan ti. I cucu kan i lawm taktak. Ka chim duhmi cu pasal ṭha a simi nih cun zei bantuk thil ṭha khoika dah an tuah ti kha anmah tein an van hlat ko cu. Anmah tein an van hlat le thil ṭha a simi poah cun anmah lungtho te bang an tuah ko. Cucaah cun nihin ni ah sawm chom zong hau hlah usih, i hnek chom zong hau hlah usih. Pasal, nusal bak ka si ve ai timi nih miphun ka daw ve, Pathian ka ṭihzah ve ai ti bakmi nih cun atu bantuk ah hin a ngai te ti si ahcun kan chim lengmang mi midang nih tuan hna seh ti rai si lo kanmah le kan miphun kanmah le kan ram te kanmah le kan nu le kan pa kanmah le kan u le kan nau kanmah le kan ṭa le kan far umnak hmunhma Pathian nih zohkhenh ding i a kan pek ve mi zawn ah kan thazaang dihlak kan si khawh chungin kan chawva te kan pek khawh tawk te tal hi cu kanmah lungtho te hrimhrim i tel ko hna usih ti kha tutan ah van sawm kan duh hna i nutling patling ka si ve thil ṭha tuah awkah Pathian nih a ka ser ve kan miphun caah ka tuah ve lai a timi nih cun kaam lo ah member ah dollar thongkhat he rak lut cio hram ko ti te kha cute cu tawi nawn tein Pu Mawi van chim ka duh mi si tampi kai lawm. Kan i lawm tuk pacung te nang na biachim hi zeitik caan paoh ah ngaih a nuam mipi nih an duh i kan herhmi bia hi ṭha tein na kan pek peng i kan i lawm taktak. Asiahcun a rak kan zohtu mizapi kaamlo kong he pehtlai in zeimawzat kan hon i fiang cang hnga i kan miphun nih teinak kan hmuhnak hnga ding caah hin US kong theihhngalh a herh lo, Israel kong theihhngalh zong a herh lo, Russia kong theihhngalh zong a herh lo. Kan miphun nih teinak kan hmuhnak ding caah hin kan miphun ca chawva pek lawng herh ramleng ummi caah cun cucu cu ka van tenh ta. Pu Siang Bik ka van sawm colh lai. Pu Siang Bik nangmah caan hon si rih ta rih seh. Ah, kai lawm vei hnihnak chin caan ka van hmuh ṭhan i ah kan ha van ngam deuh Pu Bawi sia tung te siam van lut i ah anmah nih tlamtling tein an van chim i ah keimah hrim thazaang ka van la ngai ngai ti van chim ka duh i atu ah a voi hnihnak ah van chim ka duhmi cu atu kan dirhmun zoh tikah hin CB pawl hi a rauh hlan ah ti ahcun a rang tuk khin a si men hnga. Asinain atu hnu kum khat chung asiloah kum hnih kan pet lai lo. Kanmah lei sinah an i fun te lai timi hi cu zakhat chung 80 cu ka zumh. I nan ruah cio lai dah tiah ka ruah. A ruang cu an dirhmun an dirhmun atu ah thil a cang cuahmah mi nan van hmuh tikah hin khi tikah atu ah kaam lo te hna i phaisa kan van thawh thluahmah mi nih a van khi a vong lang ding mi cu khi ni khua tikah kanmah kha fek fuan tein kan miphun ah nucan pa can dirhmun ah kan dirhmun kha ti kan kal khawhnak dingah lam pakhat zong a si ti kha van chim ka duh. I zeicah tiah cun an dirhmun khi tlawmpal te van chim ko ning law a ruang cu AA he aa pehtlaimi si caah zei ruangah dah atu bantukin an dirhmun khi zapi nih cun a ṭha ngai rihmi dirhmun ah an ruah lai nain a chunglei an dirhmun a fek lo ngai. A liamcia thla li a liamcia thla li hrawnghrang ah an rak cawlcangh ning zoh tikah AA sinah meithal an hlawh cu zapi theih a si. Tlawmpal ti lawng rak pek hna. I cu lio dirhmun ahcun zeidah a cang ti ahcun CB kan ti ko lai i an upa te nih hei ti ko sih law a chung tuk hei chim zong kha cu a ṭhat lo caah an ralkap pawl zei thei lo tete kan ti lai lungthin thianghlim taktak ral a tumi miphun ram ca tiin a kum tlingmi he tling lomi he hetchet tiah nunnak thap ding a rak rami te kha Tluk hi zumh awk a tlakmi bochan awk a tlakmi tete ralkap ṭhaṭha a ngeimi an si ve ko. Asinain hruaitu upa an thinlung put le an kalpi ning hna a dik lo ruangah kan ti ko lai i zeidah cang tiah AA sinah meithal zeimawzat an cawk. A zun a za hrawnghrang hei ti ko siu CB dirhmun in mu. Le ramleng ah fund cu an kawl ko i atu zeidah hi kan van chim duh tiah cun kanmah dirhmun zongah kan ralrin awk a si. Kanmah hruaitu hna cung zongah thil a cang khomi a si caah kan ralrin awk a ṭha tiah ka hmuh caah hi ka van chimmi a si. Anmah ka thangchiatnak hna zong a si lo i. Mah cu meithal cu a ban an lak i an cawk i e in a pek hna. A pek tik hna a thla van tling cang. Fund cu hetchet tiah CB lei nih an kawl ve ko i zatawk khan hmuh ko. Asinain ramleng lei in an hruaitu hna kha dothlennak taktak thinlung put si loin pumpak miaknak sipuai zimit kan ti lai cu Kha bantuk a ummi kha an um caah kha phaisa vialte kha AA sinah hei kuat i hei cham dingmi a meithal leiba ca hei pek dingmi kha Kawlram lei ah India ram lei ah a cawlcangmi CB lei ah an upa hna he pehtlai in mah phaisa cu zeitindah an tuah ti ahcun thali chung thum thali chung hrawng kha an i hlan kan ti lai cu. Sipuazi taman si tikah business a tuah kelmi an rak si tikah mah phaisa kha AA sin pek colh loin zeitindah an tuah ti cun sipuazi na tuahnak i thla khat hrawng cu an van ong mi thla hnih hrawng mah kha kha a thathumnak hrawng hrang zeidah cang ti nan van hmuh cio lai kha. Mizo palik nih a tlaih hna, Hualngo CDF nih a tlaih hna, CNA an tlaih hna, an thilri vialte kha mah kha kha an ralkap pawl an ṭhawnnak ding caah an mipi nih an rak pekmi phaisa kha rak si ve. Asinain pumpak minung pahnih pathum pali hrawnghrang nih phaisa kha an i lak cu a si lo nain thathum thali chung hrawng US dollar in ting ting nga ting ruk ting million hrawng a simi thathum thali van i hlan ahcun zeitluk dah a hlawk a miak ti cu nan theih cio lai i kha kha dirhmun kha an van over deuh tikah an thilri vialte an phaisa vialte kha zero ai cang ai cang tikah AA sin an pek kho ti lo i AA nih kha zia phaisa cu ti kan pek ne lo ani a thla ting cang tung an ti tikah har lengmang te phaisa a kawl mi hna zia kan van kut ko tung ani ani sin tu rak ko tung timi kha a vong cang hika lei la phan ti lo i an nih cu an fim ve tikah an zer ve tikah an thuh nawk an thuh nawk i mizapi nih an thei lai lo mak le cucaah cun ka van chim duhmi cu mah kha kha cu hlan ah CNDF kan unau zong kha zeitluk in dah an ral rak ṭhat mu. Falam kan lak lai a herh ahcun thinlung tiang hmanh ve tiang hmanh ti khan CB lei puarthau ngai bia kan rak chim bal tawn nan theih lai. Mah kha kha a ruang um. Annih nan ruah ning ah AA kha zathum zali kha an rak kai lai i Falam zong kan lak lai, Tidim zong kan lak lai i a herh ahcun Hualngo area zong khi ti tiang hmanh kha an palen cu si ko. Asinain zeidah cang tiah AA nih a pakhatnak ah amah a miak lonak ding hmun amah ta hlawknak um lonak hmunhma ral tuk kha ai timhmi zong si lo. I Paletwa le Kanpalet le Matupi hrawnghrang area hmunhma a van khuar khawh tikah khin a pakhatnak ah a zeidang kal kha ai timhmi si lo. Cu pinah a pahnihnak ah phaisa kha vialte zeihmanh leiba a pek an cham kho ti lo. Cu tikah AA a zumh ti hna lo tikah minung zahnih zathum pi Falam le Tedim bantuk ding i van bawmhchanh ding an i bochan tukmi le a tur an turmi kha minung 25 hrawng te lawng kha kuzale thlah bantuk an thlah cang ai. Cu tikah cun a mipi sin bia an kamhmi vialte zaam u an ti hna, kir u an ti hna, zaam u an ti hna. Mah kha vialte kha zeihmanh cawlcang kho ti lo atu tiang an dirhmun. I atu chinchap ah AA nih a ram chungah atu kan van chim cangmi bantuk khan Rohingya he chet tiah hei nam sual i Rohingya cu an kat a rang tuk. Atu hnu kum hi ahcun AA nam an tam deuh lai. Cu tluk cu ralkap a ṭhawngmi an ngeih manh tikah khakha a vai nam sual i a minung lu in aa zong nih a hriamnam zong nih a duh ding a ti kho ti lo. Le atu bantukin Mara ram chung zong ah seh MDF ah siseh piahtana phunphun a chuak i a cheukhat an zaam hei ti bantuk kha vialte kha a vong cang cang. Cucaah cun Falam le Tidim hi CC kut in kan lak lo ahcun zeitik hmanh ah anmah CNDF le CB nih cun an tu an la kho lai lo. A ruang anmah tein raltu balmi an si lo. Riankuan hriamnam zong an ngei lo. Experience zong an ngei lo. An i bochanmi AA nih le zeitik hmanh ah khika hmun tiang a van rat hnawh hna a tipi hna lai lo. An pahnih lakar ah i zumh lonak veve a um i mah cucaah cun kanmah lei CC lei nih lungsau thinfual tein suingun chawva a si ah a herhmi vialte zong hi kan miphunpi huap in kan cawl kan cangh chung i kan rak i khon chung hrimhrim kha hau. Zeicahtiah cun mah khika khi kanmah nih kan lak te dingmi kan tuk te dingmi khi a si lai tikah i cucaah cun tu hnu kum khat ma kum hnih ahcun kan i fon lai timi cu ai hlat lei cu kan si te lai lo. A ruang an i bochanmi an sawt nganpi AA kha a thazaang a ṭhawng cuahmah ding si lo, a ṭumchuk cuahmah ding si. Khi tikah a ṭumchuk thluahmah dingmi kha mi a simi kha vai bochan lengmang zong kha a phung zong a si lo, a lam zong a si lo tikah a rauh hlan ah kan i fonh te lai ti cu ka zumh. Cu tikah Atu kan dirhmun in kanmah a ummi hi khat hmanh a peng ah maw a tlang ah maw nang CDF e kei CNA hei ti bantuk maw nan nih hruaitu cu hei ti kan nih hruaitu ti hei a ti kan rak um peng a si ahcun anmah zong nih kha kan u le kan nau le hmun khat te hi rak kan cohlang ko ti maw kan tu lai ti hna seh law a khi hmanh ah bochan awk tlak kan rak um lo sual a si ahcun mah kha kha a poi ngaingai ding a si caah atu bantukin kam lo nih hetchet tiah an aumi hi a hrampi kan dirhmun a fehnak ding caah number one bak si cang ko. Zeicahtiah cun ral kan tuknak ah zoh u law kan ralkap pawl nih hmun pakhat an tuk le 500 600 700 hrawng nih an kulh ko an hmunhma an nam ko bu ah zei ruang dah hi kan can lengmang ti nan theih lai i zeidah ka tahchunh tawn tiah cun kan ralkap pawl hi CNA zong anmah te lawng an fit ngai ko CDF vialte zong khi anmah le an tinṭan kun ahcun an fit cio an ṭhawng cio ko an i seihchiah cio ko asinain raltuk cu a sawh a si lo video zaih a si lo zeicahtiah ralkap ah CNA ah 96 in ka rak um i kum thong hnih tiang dirhmun ka zoh tik ralkap si hi amin te ralkap takha pawng van kal hmanh ah a thi thup te kan hrial hmanh ah kan thisa nih theih tha te tinṭan a kaimi hmanh nih kha dirhmun kha si cucaah cun a ral tuknak hmun taktak i kan van luh tikah zei hi dah ka tahchunh ti ahcun capo biatak zong a lo nain khualhrin tlang ṭawngcaw bawlung chih bantuk kan lo voikhat kum cu khualhrin tlang cu bawlung cu an rak seih chiah ngai le kha khua kip in bawlung chih thiammi minung pahnih cio rak i thawh ti khi si le kan khua cio zong cu an rak i thawh an vai thawh cio dah an khua cu a thiam thiam lawng te kha an zuai an zuai i mah kha bantuk Thantlang cu ṭawngcaw bawlung chih an va kal le cinh ta lo pi an kal tikah anmah le khua cio ahcun an thiam cio kan i bochan cio mi hna hihi cu a tlaih tlaih khawh lo ding kan ti mi hna kha Thantlang bawlung kun an va phan ciammam i an khoh pa nih a van hruai hna cu hmaikal pa zong kha bek ah chia bek pa zong hmaikal ah a zei an dirhmun zong an thei ti lo hmaikal a thiam mi lawng te hna kha an bek hei ti bantuk an si le Vailam tlang nih knock out in an rak tei ko hna. Chim duhmi cu anmah hmunhma cio an seih chiah tuk nain hmunkhat te leh citnak a um lo tikah hmunkhat te cawlcangh ṭinak a um lo tikah cun midang he van i ton tikah cun zeitin hmanh cawlcanghnak a um lo. Cucaah tu kan ralkap pawl zong hi mah cu dirhmun cu an si ko. Hriamnam zong cu riankuan zong an chambau an zei kan ti nain a Thantlang hrawnghrang van laknak ngaingai ngei lo khi kan si lo. Kan riankuan le kan hriamnam khi midang an laknak ding cio zoh tikah nam khawh ding dirhmun si ko. Kan baumi tu cu hmun khat te ah ralkap timi cu a pakhatnak hriamnam si bal lo. A pakhatnak ah aniknak khan hmu zeitluk in dah nawlngeihnak nun an ngeih timi nih khan pakhatnak ah hma a kal zungzal mi si. Cucaah cun atu bantukin Kamlo group zong nih ka van ruah ngaimi cu hi thil hi Operation pakhat khat kan lut lai an ti tikah kha cuti a si ahcun cuka cuka luh ding si caah nannih CDF in Thantlang maw Hakha maw Zophei maw KKG maw kha minung 50 cio 100 cio an si si ahcun CNA camp a si ah maw a si si lo ah CDF camp pakhat khat ah maw lehcin zarh khat maw zarh hnih maw ha ti an ngaih khawhnak ding zong a bawmchantu taktak a si lai ti kha ka zumh. Mah kha a pakhatnak ah foundation mah ti kan kal a si ahcun atu i kan ram chung ralkap a ummi khi cuti ngai in van i harh ding zong khan si lo. Kanmah kha a hram kan i hruainak te a khate kha van i funtom khawh hmun khate kan van cawlcangh ṭi khawh a si ahcun a deidang pi one comment le one banzat kan ti mipi kan vai fun khawh dih taktak lo hmanh ah ral kan tuk lai ti tal ahcun zei kan ti hnga. Pengtlang CDF cio zong nan si ah CNA zong nan si ah kei ka ngan deuh ti zong sila seh kanmah kan ṭhawng ve ko kanmah te kan i ti ko kan kan training a ṭha tuk ve ko kanmah rutin kan pek ve ko ti zong kha um hlah seh teinak a duhmi kan si ramleng a ummi phaisa a thomi nih hin zeihmanh kan zohmi um lo Hakha CDF an ṭhawng e Thantlang an ṭhawng e Zophei an ṭhawng ti kan cuanhmi si lo CNA an ṭhawng ti kan cuanhmi si lo kan duhmi cu raltei pakhat kan duh ko aho nan ṭhawng nan der ah khan kan buai lo i kan duhmi cu teinak ka si ko caah Hi hnu hmailei ahcun zei kan ti hnga ral tuk lai hrimhrim ahcun a kha bantuk te kha cu zarhkhat zarhhnih te caan nan van pek a si ahcun kan ral tuknak hi tampi khi hma kan kal ko lai. Cucaah cun atu kan dirhmun in hriam kan ngei lo, riankuan kan ngei lo tiah kan ti ko nain a pakhatnak ah kanmah tu kha ral atu ding vialte tal kha cu zakhat cio nan van thlahmi tel kha le CNA chung ral atu dingmi tel kha cu hmunkhat te ah cawlcangh ṭinak hmunkhat te ah pakhat le pakhat i ni deuhnak um ta seh law cu hnu ahcun ral tu siu law tampi khi teinak kan hmu lai i caan tampi cu khep lei an si zongah kan pa le cheukhat zong nih ral tuk lei kong cu ceih hlah a thiammi an tam tuk kha khin an ceih an khan dih ko an ti a si lo kum thum kum li chung kan kal cang i takhan a rak si lo a ruang cu a chungah chung chin ah kan luh ve tikah kan an tonmi le kan raltuknak ah kan felmi le teinak kan hmuhmi zoh chun tikah hin sunghnak kan tonnak hnga lo ding ah sunghnak kan tonmi a tam tuk a ruang bik cu mah kha si ko cucaah cun Kam lo ah ṭha tein phaisa kan thawh cio a si ahcun ral an tuk lai vialte zongah a khi an lehcitnak ding hmunkhat te ah an cawl khawhnak dingah operation caah phaisa van ti zongah Hakha an sia Zophei an sia KZ an sia kha budget kan ngei lo khem rak raknak sin khi an ti zongah kha kha zeihmanh chim awk ngei lo tein kha tiang kha kan tum khawh hna a si ahcun kan raltuknak hi teinak lam ah kan kal thluahmah hrimhrim lai. Hakha zong ṭih ding um lo, kan lung kha a khavial tal te rual ko siu. A par pahrik pi dang kan rual khawh lo hmanh ah kan ral ral atu dingmi vialte tal kha hmun khat te kan funtom khawh hna a si ahcun tampi ral teinak ah lam hmuhsak thu a si ti zong van chim ka duh i cun a pahnihnak ah atu bantukin ramleng lei supporter nan si ah Chinland Club kan si ah CNF CNF chung a cawlcangmi kan si zongah pakhat le pakhat a ṭhawn deuh poah pakhat hna chuah hei ti bantuk kan dirhmun hi ramchung lei hna kan cei deuh. Cucaah cun a hi hrimhrim hi kan i remh cio a hau. Mah hi kan cawlcangh ning le kan nunzia te hi mipi nih an kan hmuh caah hin an thawh ding tluk zong in an tho lo an lung khi kan hring ko cu. A ruang cu aho sin deuh hi ka pek lai a chim thiam deuh mi sin poah ma ka pek lai ma a cawlcang deuh si ti zong kha an fiang ti lo. Cucaah cun nihin ni tiang hi thawh ai tim ko nai ai awh mi an tam tuk. E zeicahtiah naitan ah hika hmun ah emergency fund khol ah zarhkhat chung RC upa pawl ra ko law ka ti hna i kan cawlcangh ka zoh tikah mipi thinlung ah miphun ca rianṭuan cu an duh ko. An duh ko, an duh ko nain zeitindah kan luh lai a chungah zeitindah mah hi phaisa tingkua tinghra ummi hi kan kan lak khawh lai timi kha atu bantuk ah khan vong si. Khatlei nih amah la cang ai khor cio rak kal, khatlei nih rak kal. Atu fanti zong an lung i khah lo bantuk. Khati kan um ca khan mipi zong kan i lak lawh dih. Cucaah cun a um ko mi hmanh a lak zia kan thiam lo i hika hmun ah duhtawk i hman khawh ding ko mi hmanh minung hmanh thi ṭha i kan funtom khawh hna lo ahcun mah khakha ramchung lei lawng khan si lo kanmah ramleng lei hrimhrim kha a biapi mi kan si. Kanmah nih phaisa ṭha te kan khawh khawh ṭha te phaisa kan funtom khawh a si ahcun khaka lei ramchung lei ram ramchung lei a cawlcangmi kan ralkap pawl vialte khi tampi an fun lai. Cun a donghnak cem ah van chim ka duhmi cu biafak zongah ruah lo ding pengtlang an si ah CNFC nih an si ah kan pale pawl zong atu lio caan hi raltuk caan a si ti kha chim ka duh. Raltuk caan a si. A ti awk a ṭha lomi sizung hei ti le ngakchia sianginn kainak vial khi cu van ti khawh ding van ti pah zongah zei ti awk ṭha. Asinain pengtlang council hei dir hei ti phun khi cozah nganpi phun ba dir i a khi cu ram a ṭhat tikah cun thi dengmang in lam nan cawhmi kha zeihmanh si lo. Ram a ṭhat ahcun amah te ai to dih ko lai, zei paoh kha amah den ra lai. Tuah hmasa le tuah madung in hngal u sih, ho pengtlang kan si ah khep minung kan si zongah ral tuknak tu kha fakat ko u sih. Kha vialte phaisa kha a lam cawhnak le a cu saknak le a cu zohnak le cu bantuk ai ti nan phawt dih le a rian kuan ca ralkap ca a tang ti lo cu. CDF zong nan si ko, CNF zong kan si ko. Mah hi pahnih hi cu atu lio te hi cu a zeidang pi khi ruah len hau lo, zei khi kan pur kho lai lo. Cucaah cun atu hmanh ral kan tuk cuahmah lio i kan thi lai ma kan nung lai ma ti an kan norh thel kan norh thel hna si lio i American cozah pi dirhmun style phun sa nih ram i hruai cia hei ti phun mah le hmunhma kha rak khuakor cia hei ti bantuk phun khan cu a dei kan ti hnga. Pengtlang border an sia hruaitu vialte nan sia sian kan pa CNF kan pa le zong kha kha cu kan ṭhinh a hau. Kei cu ka ti zungzal. CNA ralkap CDF ka dawt hna. Atu tiang ka cawl a chunglei ka cawlmi hi chim awk ṭhalo mi ka tampi ko. I A cunglei lu ban deuh pawl nan khuaruah kha nan ṭhinh lo a si si ahcun nan ralkap le kan cawlcangmi vialte nih kan in chuahtak te sual hna si ahcun zeihmanh tuah khawh nan ngei lai lo. A cu ca cu atu te hin zei hi dah kan fakat lai, zei hi dah kan rian a si, zei hi dah kan tuah hin teinak kan hmuh lai ti thei bu tein CDF supporter he CNA CNF kan pa kan pa le pawl he mah khakha kan tuah dingmi tu kha thei in kan ralkap le kan hriamnam tu le kan cawlcanghnak ding tu pakhatnak chia usih law a zeidang a lam cawhnak le a cu bantuk le a cu bantuk hei ti bantuk khi a tuk lu mu jir hrang vialte phaisa hei thlah viar timi kha a caan a si rih lo ti tu ka thei in hmai a nuar chin usih ti kha van chim ka duh tampi ka lawm. Hmm. Kan i lawm tuk. Uh, Pu Siang Bik, tuzaan cu diriam diriam ngai in caan na hman lai ka zumh ko. Hi hi bantuk tete caan hi a herh bak ve. Cun miphun le ram a daw ciomi nan si tikah nan hmuh ning le thil ṭha deuh a si lai ti nan chimmi kha a dik. Hi kan i lawm taktak. I remh dingmi thil tampi kan nei taktak. Phunphun in minung kan khurkhuahnak aa khah lo tikah kan i hmuhsual mi tete zong a um ve taktak kho. Le a lakkar ah a zei bantuk a si hmanh si le miphun ca i nan i pekchanh ning cio le nan duhfahnak cio kha aho paoh nih kan in theihthiam hna i ka kan i lawm tuzaan na kan chimhmi ṭha tuk ti kha siseh law kan i lawm taktak. Asiahcun update kha kan nei el maw? Update tuah ding kan nei sila update veng kan tuah piak ta ulaw Pu Bawi Cung kha ka van in sawm ṭhan lai e. Rak i ring cia law. Nei maw? Okay. Siseh keimah Pu Mawi nihin chun kam lo member phaisa he hung lutmi pahnih te ka van chim ta lai. Ah, kam lo pasal ka si ve ai timi i tuan deuh ka chim bantuk khan kam lo member tal i luh lo cu a si kho bak lo tiah ah kan pasal ṭha Bawi Bik Thawng dollar 1000 he member rak lut. Cun ah Pu Ṭha Kung anih zong dollar 1000 he tuchun ah a van ka kuat i tuchun ah rak lut i minung pahnih dollar 1000 he an rak lut kan i lawm tuk tinak ah kan zapei bek mun van dong hna usih. Kan i lawm tuk ai e. Update kan nei. Piak kun nei maw? Eh, nei lo. Kei cu a ba lawng in ka nei. Tuchun mi ka chawnh nai panga paruk cu Canada lei ka chawnh nai. Atu thla dih thla thar le an phaisa he kan phaisa lo he khan cun min tial kha kan i tim ve lo tikah khan kan van i ching kan ti lai cu a caan ka le panga paruk hrawng ka chawnh hna tuchun kha le kha ti bantuk te khan kan mipi hi atu hin an i tim ko. Pu Bawi, kan mipi tampi an i tim, an i tim. Bawipa nih mi thinlung chungah rian a ṭuan ko. A herh ti hi kanmah pawl hmanh nih kan theih ahcun kanmah nak mifim dawn tam tuk cu khurkhuruat khawn tam tuk an theih tuk ko. I cucaah cun tutan Kamlo group hi Bawipa nih kan miphun ca thlaw chuah hrimhrim ko lai ti hi kei zumhnak ka nei i ka tha tho ngai ko, ka tha nuam ngai. Asicun Pu Bawi nangmah seh caan ka van in pek ṭhan caan tawi a si. Eh, Pu Mawi, kai lawm ngaingai. Caan na ka pek ṭhan le ti. Pu Siang Bik kha tlawmpal te ka hin chimmi siseh comment pek ka van mi le cung lawmnak chim ka duh. Zeicahtiah Dallas ah kan kal i September 24 November nikhat tiang kha fundraising kan tuah. Pathian nih a kan dawt i fund zong tampi kan va hmu. Kan mipi hna hi Dallas kan kal khan ka hmuhmi cu rianṭuantu zong cu kan i deih lo caah khan si. Mipi hi va kal hnawh taktak ahcun an tho ko ti hi ka hmuh i Dallas kan kalnak ah Pu Siang Bik kha zingka tein na he he kama ma na cawl nai chok na kan bawmh i ka ti khan na rian kha na theih i ram le miphun hrangah khan nangmah thawng khan kan tlamtlinnak zong kha city ka hmuh tikah Pu Siang Bik kha na cungah tampi lunglawmhnak ka nei. Cucun pakhat ah khan CB kong khan a van chim i comment pek kan duhmi cu na lungsau kum hnih hrawng cu na ti le kei cu kum hnih ka ti bak lo hi. CB hi thlaruk hrawng ah hin cun zeidah an lawh te lai ka ti. Atu hmanh ah khin an sining khi tunu thla hnih hrawng hin cun A vaivuan ngai khi um la nain an va dir rih ko lai i thlo hrawng khin cun an va dir hmanh ah khin zei khin dak zohchia ngai in hmanh khan um kho men ti ka hei hmuh le ti. A ruang cu an pu AA pawl zong kha atu ah Zakha bai ah khin Yakhain ram ah ngaihchia a si. Zeicahtiah a herh lomi tam tuk an tuah tikah tam tuk an thi. Cu ahcun Laitlang hna man kan nam ve tikah hin ka lung ṭha lo tukmi cu AA cungah hin kei cu tlangcungmi pakhat an si tikah an i timh ning ṭha tuk ralkap zong tampi an neih an hong ṭhangso thluahmah i an ram hi lak khawh bak hna seh uk hna seh ti kha kan duh tikah an thazaang ṭhawnnak hna kha Laitlang hna an hong hman kanmah hna kha an hong kan nam ti bantuk an um tik ke ka lung ṭha lomi cu atu an dirhmun khi khatlei kam ah cun Arikha ran sin an timi khi an tlau kho men ti ka hmuhmi si. A pa an paam taktak si ti tiang ka ruat i atu ah atu i a fale pawl CB pawl khi ka bawm hna la ti zong khin atu ah khin A nih khin bawmhnak thazaang hi an nei lai ka ruat lo. A ruang cu tuchun hmanh a tampi an thi cu mu nizan ti hrawng tampi an thi cu pinah atu ah khin asa hna nih an phomh tuk tik hna cu ralkap nih le an phomh thluahmah hna ral an tei ti lo mawngdaw zong ti kho ti lo a ruang cu a herh lomi tam tuk tuah sual rua ti ka ruat i kan ram hna van kan nammi ah hin cun a poi ngai ka ti an ral hi cu an an ram te khi la kho ve hna cu kan duh piak ngai hna nan ti ka kha thil poi deuh ruat ti ka ruat le pakhat van chim ka duhmi te cu ral sung le ral tei le kong le cucu nunnak pek ram pakhat kan ser tikah miphun pakhat kan ser tikah vawleicung pi tuanbia kan zoh tikah hin kha thisen ram sernak hin thisen le nunnak bak i pek rak haumi kong hi vawleicung ah nan theih dih. Japan zong khi an ram dirhnak ah nunnak bak an pek tampi an pek. Tiluk zong si ko khuazei ram poh khi kan si viar i vawleicung kan phaknak ram vialte hin a taktak a ngai ti cun ti US te hna zong hi tam tuk an rak thi dawkaw. Cu ram ah cun nang le kei hi zeihmanh harnak zong tong loin hi ka hin kan hong um deihmi hi Pathian nih a kan dawt caah a si. Cu zong cu kan miphun hna hi tihin ra kan tho te la ti a theih caan a kan chiah ti hi voi tam tuk kan holh cang. Kei cu Pathian khuakhan a si ti hi ka ruah pengmi kha si le ti. A nai bik te van chim ka duhmi cu American ram thongkhat 700 hrawnghrang i vei kha civil war ah khan an rak i do chaklei le thlanglei kha le bantuk hmanh ulaw Texas thlanglei pawl cu Texas Georgia hrawng khin an hong choi ciammam i thlanglei nih khan van nam thluahmah hna an van nam hna i atu i Washington DC chaklei Frederick pawng ah khin Gettysburg timi rak um ka chim cang vikhat cu cuka zawn ah cun no sung an i dohnak si An van tei thluahmah thlanglei pawl, Sovereign pawl an van tei thluahmah hna i Washington DC in meng 50 hrawng lawng ai hlatnak bak an hong phan dur ko. Washington DC ah cun cozah an um i kha kha van thlaw ding khin si cang. Cu tikah minung nih an ruahmi hna cu thlanglei pawl tei hna la ti kha si ko. Sihmanhsehlaw kha ka chun bak ah khan ka fapa field trip rak kal i cuka an i dohnak cu tuanbia an chiah i ka va zoh. Ka va zoh i an chimmi hi ka zawn bak ah hin ralkap zaruk an i teng thluahmah an rak thi. Hi ka zawn lungpi ah hin dakaw Colonel cucu a rak thi cu a min zong kha ṭha tein an ṭial. Hi ka zawn ah hin dakaw cu bantuk brigadier pakhat a thi cu ti kha an ṭial i cu ni bak i a thimi hi minung 60,000 an si. Tuah hmanh u, mah le miphun bak ram sernak ahcun minung 60,000 bak an thi. Cu lio ah Lincoln cu tamra mihrut ralthotertu na si. Hi pa bantuk minung um lo ti kha he an ṭhuat i um awk ṭhalo bak hin Lincoln cu an rak ṭhuat ko. Sihmanhsehlaw tuanbia nih a chim. Tuchun ni ah Lincoln cu American President ah hin aa fit bikmi le a minthang bikmi a si. Cu a changtu cu Ronald Reagan hi a si rua tiah ka ruah i cucu cu tuanbia cu zei bantuk in dah an miphun hna nih nunnak an rak pek ti kha a lang i cucun raltuk timi hi a dih hlan ah cun war le battle timi ummi cu ahcun battle ahcun thlanglei nih an van tei ko hna natein a taktak ti ai an i hnu bik i a van teitu cu ral teitu kha chaklei pawl an si tu ti American cozah pi zong hi a hmunhnak le hi tluk hin a thawtnak a si timi kha keimah zong in nan zate in nan theihmi ka si. Le Van chim deuh ko ning law kan miphun hi kan zoh tikah hin Chin miphun hodah kan si ti mah le mah kan i theih hau. Kan i fian a hau. Hodah ka si ti hi fian hau. Miphun pakhat kan zoh tikah hi miphun hi zei bantuk miphun dah an si, zeitluk in dah an ṭhawn, an hrut maw, an fim maw, zei bantuk miphun dah an si, miphun sang le miphun niam i i tahnak hi kan nunning le kan sining bak khan a si ko. Zei bantuk lungput dah an neih ti khi si. Zeitindah kan pi le an pu kha an rak thut dir ning a si ti kha miphun a tahnak si. Kha Chinmi hna kan zoh tikah vawleicung miphun vialte neih lomi thatchiat ruahnak, pakhat le pakhat kan ngaihchiat ah ai ṭahpimi, pakhat le pakhat kan i lawmh ah ai lawmhpimi miphun, kan fanu le va an neih tikah khan ṭha tein dawh tein va ngeihter miphun, kan fanu le hna zong nih thianghlim tein va a rak ngeimi miphun kan si. Man kan i pek te hna zong hi miphun sinak a lang cu. Kha miphun kha khi ca kan thiam le thiam lo ruangah khan an rak hrut tuk i cu e kha beer keih te hna le kha bantuk i sifah khi miphun hruah kan rel cu miphun niam ah kan rel a rak si lo. Kan pupa hna an nun kha bantuk i thlachiat ruahnak neimi le pakhat le pakhat ai dawmi le kha bantuk ṭha tein Lai pa nih hin kan nupi le kan fale kha inn kha ṭha tein kan sak piak hna i cuticun kan zohkhenh hna i kha bantuk a dirmi miphun hi miphun sawsawh kan si bak lo ti hi tuchun ah chim ka duh. Kha vawlei cung ah zo si midang ka ti lo hei kanmah Hakha Thantlang hrawnghrang i ummi kan cawngnak puan hi vawlei cung man bik si khi man fak bik. Ka pi nih cawngnak puan rak tak ciammam le ka chin lio ah ka va zoh le amah ning peng thaizing ka zoh le amah ning peng sela ko lungdong zeitin hmanh dih la ka ti. Kan pi le nih thawi tuah an thiam ning, an lung a sau khawh ning, kum khat chung hna puan pakhat an tah ning, zeitluk dah a dawh kha miphun kha bantuk nu pawl kha miphun fa kan si lo ti fiang tein kan theih ding a si. Hi miphun hi a tlau menmi le mi sawsawh nih hlan lio an kan uk na tein uk dingmi miphun kan si lo ti kha hi ka hin van chim ka duh kan miphun pi kha. Cu pinah culawng si loin zoh te hmanh u. Ram thumnak kan phan i nan min hmai hmuh bak ah nan hmuhmi nan fale cu mirang holh lawng te an holh cang hi aw. Laimi kong an thei ti lo hi. A ruang cu Ne Win nih a rak kan hlen i nu le pa nih khan a luancia kum 20 30 in tu tiang ah hin ram le miphun kan thei lo tik hna kan cawnpiak ti hna lo i a luancia kum hra hlei nga cun biakinn pilpit hmanh ah ram le miphun kong chim khawh a si lo i nunphung hmanh chim khawh a si lo tikah zeiti cun dah kan fale cun theih hnga? E khakha a poi taktak khi si. Kha tikah kan miphun a tlau ding dirhmun a si. A tlau lonak pakhat te um ka hmuhmi. A tlau lonak ding cu kan miphun bak Chin ram Pathian a kan pekmi ram khi luat tein kan hmuh i cu ram ah cun Pathian a biami Khrihfa kan sinak kha ṭha tein langhter i kan miphun kan nunphung kan sining kha ṭha tein kalpi i cu tikah cu lawng si loin atu ah ramdang ah kan fale cathiam tam tuk rum cang. Cu vialte nih kan ram an ser i hiti hei chuan bak ah aw khi ka ram ah khin maw ti hiti hei zo i zan i arfi a ceu bantuk ceu dek dukpi van chiah i kha ka khan kan fale vialte kha khi ka khin dawh na hon hi ti kha van hmuhsak in cu ram kan neih lawng lawng ah kan miphun siseh kan sining kan tlau lai lo ti chim ka duh ko. Atu zong ah si ko tampi um holh hmanh ah kha an ceih lengmang. Kan evangelist na ngakchia deuh nih khan Lai holh maw kan chim lai Mirang holh an ti. Ah zei si paoh ah bia thiang thlarau thlarau kong sele Mirang holh an cawnpiak hna si ti kha an ti mei ko cu. Cu tikah Mirang holh an cawnpiak hna mi miphun kong a theih lo cun kan fale an tla ko lai si. Cu pawl kan luatnak ding cu khika kan ram kha a ceu khawh nak lawng kha si ti khin van nolh chap ka duh. Cucun pakhat te ca kan duhmi cu Pu Siang bik a van chimmi khan van chim u sih law. Atu ah hin kan i theih dingmi cu kan ral dohnak ah hin Falam in kan van kir ti dimi kan kal i Matupi kan sining kan theih Lailenpi Thantlang in Awtu tlang in kan si tikah hin kan sung lo ti ahcun ka chim. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah thirum kal ding hi kan duh ni cu Falam lak si cu aw. Kan duhmi cu Tidim lak si cu. Kan duhmi cu Matupi lak si cu. Kan duhmi cu kan lak cia Lailenpi sungh a si lo cu. Kan duhmi cu Thantlang hi zarh hnih zarh thum ah lak kan i timhmi si cu. Awtu tlang sungh nemmam cu kan i tim lo cu. Zei ruang ah dah hi kan sining hi ti ruah a hau. Tuchun caan ralhrai ten chim cang ko ning ka chim la lo ka ti peng kai sum. Sihmanhsehlaw chim ding si ko. Kan miphun ral teinak kong ah hin kan um tuning hi pakhatnak a kan hruaitu CNF, CNA, CNF kan pa le pawl nan kan hruainak ah chambaunak um sual maw? Nan tlolhmi tam tuk maw? Kan dothlennak ah CDF vialte le kan i thlennak ah hin teh kan a kan hruaitu kan pa le pawl zeidah nan fel? I ruat u. Atu tan nan i ruah hau cang hi tu hin. Nan felnak um bak lo nan ti si le van chim u. Nan i ruah caan a hau. Tuzaan ah kan pa le pawl vialte kan challenge kan pek hna. Nan kan hruai ral kan te lo ngah lo namah biapi tuk nan si. I check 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 u kan pa le pawl. Ram kan hruaitu CNF sia CDF sia i check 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 tu ti kha kai cu ka hin nawl kan duh ko hna. A caan a phan cang. Kan pa le kha ho nan sual kan ti bak hna lo hi. Sihmanhsehlaw a baunak um ti kha i check check cho. Kan ho kan holh a te zei si. Bia kan chim mi dah lo ti mi vialte khi zaangfahnak tein thau ba tam ti kan um lo. I check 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 cang a caan za cang ti hi kan pa le CDM leader vialte CNA leader vialte nan check caan za. Pahnihnak kan ralbawi pawl strategy nan kal tikah ral nan doh tikah teh a chambau sual maw? Atu ah kha ka chim ta lai mipi tampi na chim. Atu ah auto tla an ra i Thantlang in auto tlang tiang ah mei motor an ra. Training kai tharmi minung zakhat an si. An hong choi le auto tlang tiang ah motor zeihmanh khamtu um lo in direct a lan. Kha atu ah hriamhma tuarmi mi 30 na kha atu ah auto tlang in Hakha tiang khi bus taxi kal in an kal. Ziah khi a kal mi tal khi khamnak ding strategy kan nei lo maw? Cu ralkap pakhat pahnih an mong i mizaw minung 30 ralkap pawl kha ziah kham mi phil viar ding le kha kha phil khawh ahcun an tha zor la cu aw. Kha vialte sizung kal mi kha bus bantuk ngal khawh mi kha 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 zeitin dah si? Cia khuate kha chiam nih an thei ko lo maw? Maw nan strategy hi a sang tuk lawmmam i ma si kan theih ban lok dek hnga. Khuarat tawn hi ko strategy na suai na hi te an pan maw dik maw? Kei cu ka diam lo sihmanhsehlaw atu ah rubaya auto tlang in Hakha tiang ah an hon le meithal bak mat puak hna. Atu ah hriamhma tu mi duh poh in bus kal in kal. Cucu kan ral an si ti zong cu kha kha keimah hmuhnak si hei keimah thiam lo bia si men lai. I ruat cekcek u atu ah khi ral tu chun zong ah hleikhat an kal hoi. Kha kha cu rak khami kan ral simi cu zia minung pahra nih kham khawh si ko ṭung. Zia nan pur in nan fiang hnga lo maw ti tiang kha keimah chimmi si loin mipi tam tuk nih an ka hal caah hin tuzaan ka van chim. Ka chim duhmi bik chung cu strategy kan kalnak ah hin teh kan chambau sual maw i tuaktan a hau ti kha van chim ka duh. Pathumnak kan ralkap pawl CDF siah CNA pek a siah CDF vialte zong kan siah pengtlang tuk tak tat i atu lio kan thi kan lo i ralte kan duh lio ah atu ah kam lo group kan tuah i he kan au atu zong hi hmaizarh cun ralte kan duh caah ZC poah emergency fund ah khual tlawn kai tim UN vialte RC vialte khual nan tawng dih lai ka ti Kan kal cuahmah rih lai he tiah fan kan kawlmi hi ral teinak a si. Ramdang mi ka zoh lengmang ah ramdang mi hi kan rian kan lim dawkaw. A cuahmah ral nan tuk tikah tu ka theihmi pupui te nih chim kha a chambaumi tam deuh ko rua ka thei lo. Sihmanhsehlaw one comment kan um nan ti tikah ralkap dirhmun um ding a herh tuk a ti kha zeitin dah kan si ralkap bak um lo ma cun one comment lo ve tu tiang kan um rih kan um le um lo ka thei lo kan um sual cun ningzak tak dawh kan si ah kan miphun ral do cuahmah i pengtlang ruahnak hna rak neih men one comment zong i um duh lo kei cu tin chim ko nu la ka palh hnga dak maw ngai thiam ka palh ahcun kan in herh hna lo khan to khatin atu tiang kan sungh cu amah kan thi deng i acu i one comment zong i um duh lo cucun pengtlang suai hna na e pengtlang kan mah e zo phei a khai thlantlang e kan mah sian e ti bantuk CNA nih CDF an nehsawh deuh hna hei ti bantuk kha um awk si lo i pumkhat bak kan sinak kha Chin Council ralkap hrangah heh tiah kan ni kan ṭuan. Kha khan i ruat tuah hmanh u cu chim ka duh ko. Ralte kan duh kan miphun dih luat kan duh kan ti kha. Cu te ina dingah nan zate nan funtom lio a herh caan ah hin pengtlang luklak ruahnak CNA nih CDF kha an i ṭei lo le an in rem lo ti ṭuk kha theih kan duh lo ramdang mi nih. Kan duhmi cu nan i dawt ning, nan ṭanṭi ding, training tampi nan kai ṭi, ral te ding ah heh tiah ral ṭha te nan kal ṭi si. Ral nan tuk tikah training zong kai huaha lo nai nan thi ahcun aw ramdang nan unau nih kan in siang hna lo dakaw. Tu ka chimmi hi ralkap pawl hi ti zei kan ti duh nak hna si loin a si sual maw ti ka chim. Zeicahtiah Pu Pui te zong na van chim cang caah khan ka van chim ko. Zeicahtiah a um sual maw ti khi si. Cucaah cun a um ahcun kha bantuk pengtlang le cuai khai training kai lo e cuai kha kan miphun nih kan in herh ti hna lo dakaw. Kum thum chung nan i rem lo. Kan in hngah peng hna. Tuchun ni ahcun lungkhat thinkhat in Hakha e, Thantlang e, CNA e, CDF e um lo in ralkap pakhat he nan i fonh ṭipṭep ding kha si ko. Kan in zoh hna. Ṭha tein ṭang tuah ti kei cu chim ka duh. Fak ngai chim ka chim. Cucaah cun kan miphun hna nan van theih ko. Kan miphun nih tei kan duh kan kal. Cucaah kan au cuahmah mi van cholh ko ning kam lo ah hin kan miphun pi in luh ding hrimhrim van i tim ko u. A ruang cu hihi kam lo kan kalpi nak hin kanmah bal la lo. Minung zeizat pi ah hin kanmah kan i tim ti lo. A ruang cu kan miphun luatnak ah hin a si caah a si. Kan kal cuahmah ko lai. Chin and Club zong amah ning tein kal cuahmah ko lai. Vaurawng zong amah ning kal lai. CDF Hakha Thantlang zong kha a herh ning kal ko hna usih. Sihmanhsehlaw lungrualnak kha thukpi kal usih law. Cun atu i kan tuah tharmi cu pengtlang i nan um ruangah khan pengtlang nan sinak nan rianṭuannak an dawn hna lai lo. Hakha CDF an dawn hna lai lo. Thantlang CDF an dawn hna lai lo. Zei Zophei CDF an dawn hna lai lo. Chin and Club vialte a kan dawn lai lo caah Chin and Club upa vialte kan i tel. Vaurawng rianṭuannak a dawnh lai lo caah vaurawng kan i tel. Atu i Kamlo group hi cu special i a hong chuakmi miphun chanhtu ding i a hong dirmi a si ko ee ti kha van nolh chap lengmang in tuzan ah sau ngai in ka bia ka chim i ti rak ka thiam ko law ti kha kan nawl hna. Ka palhmi um zong le rak ngaithiam ko u. Zeicahtiah rianṭuantu kan pu le sinah seh a herh ning in CDF le ralkap tiang zong kha nehsawhnak um lo ṭhatnak tu kha zeidah si timi kha kei kei ṭheo cu ka van in purh dahmi hna si ko. Ka palhnak um le keimah palh siseh law ṭhatnak um ahcun kan zate ram ram seh ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Bawi Cung tuzan hi Pu Siang Bik zong nangmah zong bia nan kan ruahmi tete nan kan chimhmi tete hi a caan a si ko cang tiah nan ruah ve i nan thinlung ummi te le thil sining zoh in thawng thil dothlat in bia nan kan ruahmi si a herh taktak i luamala hrawnghrang i kal kha a si kho bak ti lo tikah a zei bantuk zong ah hin kan i biatak dih a hau i nan chimmi cungah kei ka lung a tling i asiahcun zan fate ṭhu ding kan si caah a donghnak lei ah kan kal ko lai. Update kan neih si le update van tuah ta usih law biakku nangmah kha donghnak tuah ding ka van in sawm te lai. Keimah seh Thantlang Tilim operation caah Pu Hramh Cung Thantlang Melbourne nitlaklei ummi nih dollar 50 cucu a van pek. Hiti tlang kan au fate hi atu hrawng cu Kamlo group in kan au. Sihmanhsehlaw tilim operation Kamlo a si lomi i khi kan tuah tawnmi te kha kan phit lo ti kha hong kan theihpiak u law khakha kan tho peng ṭhiam hna lai. Nihin ah a herh cuahmah. Uh, nan theih bantukin meithal a dai bal lo. Khuate lei hmanh in meithal thawng hi zan zong kan it kho lo an ti. Cu dirhmun cu nihin ah hin kan nu le kan pa le ngakchia lungfim ka tiang nih kan tuar cuahmah lio si. Cucaah cun na kut samh kha 50 60 100 na kut samh kha rak ṭhin hrimhrim hlah ti kha donghnak te ah ka van in cah ta hna. Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk. Update dang kan nei maw? Kan neih lo a si ahcun thaizan ah hika hin Bawipa nih lam a kan hruai lai i kan i tong ṭhan hna lai. I ramchung lei thawngpang tete kha ho cio paoh nan rak ngaih ngai pah lai i zei bantuk thawng dah kan theih lai Pathian sinah thlacamnak in siseh kan ngeihmi chawva peknak in siseh daithlang loin ṭan la chin lengmang ko hna usih. Biakku nangmah sinah caan kan pek. A herh ning in a dongh tiang. Hello. Arfi van kan rel piak pa aw Biakku. Eh, Arfi maw? Hello, siseh, siseh. Uh, tuzan ah Vauruang tlang kan aunak ah a hramthawk na dongh tiang a kan telpitu mipi nan cungah kan alawm. Cun ka zawn hin Kamlo group nih rak kan telpitu ka zawn ka pa Pu Bawi Cung siseh, ka zawn hin ka u ka van ti ko la le U Siang Bik, U Cung te, Pu Mawi, uh, Pu Van nan dihlak cungah kan i lawm. Arfi bor ka van rel ta la le Arfi bor kan rel tak hlan ngai na tin nan kan pek zungzal le kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ta kan duh. Salai Sang sinin thongkhat, Bualtak Par thongkhat, Tluang Cin Za thongkhat, Ni Luai Sang zakhat anmah vial kha a kan petu an si le kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zape bek nak kan van langh ta hna usih kan van rel kan i lawm tuk. Se le kan caan donghnak kha keimah nih thlacamnak in ka van donghter ko la thla ka cam la. Bawipa kan Pathian, na cungah kan i lawm tuk. Tuzing tuzan caan zongah a hram thawk in kan rak in hal bantuk tein a dongh tiang lam ṭha na kan hruaimi kan hmuh tikah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Tuzing caan ah vaurung ṭim hna le kamlo group i bia kan i ruahmi vialte kan chim kan sual kan chim rel sualmi kan palhmi vialte um cung Bawipa kan ngaithiam law kan chimmi vialte a ṭhami vialte nangmah nih tuzing tuzan tlang kan aunak kan ua theimi vialte thinlung ah nangmah nih thlua kan chuahpiak hram. Kamlo group zong nangmah nih thluachuahnak pe chinchin hna law mipi vialte thinlung zong ah hmailei caan zong ah kamlo group ah tel duhnak lungthin an ngeih khawh cio nakhnga nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko tina zaangfah in thla kan cam. Ngeihchiah chawva kut a samtu cung zong na thluachuah daihnak um ko seh. Hmailei caan zong ah ram le miphun caah a pe chan kho peng mi an si khawh nakhnga ding ca zong ah thluachuah kan ham piak hna. Tuzan kan caan hmannak na kan telpi ca na sinah lawmhnak biachim bu hin a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Lawm tuk mi pia kan zoh tu vial. Anau lo. Biakku. Hoi live.